ka kholjin na gam hi kei dia ka na. Puldova leng na tong dia nei got ham. Hilei mitlhi lonna ka chim tai, o Pakai, o iti lhi lonna nung sun tangem. O ka sen ang koi, chin nei lhing le ning nei lhing. Kholsin dam noiya kon hung thou lhon o. Kap lai cheng lonlhi theh hol lhon o. Khovah lang bei banga mau mau hin kho. Nao banga ka kana, nao bang kilhem tange. O i von choi cheng hi silpon bang kon hin hoi dan tem. Ajo pan ve jou lou von choi hin kho. Na silung lhon ki-oi hi nai mo. O ana, jan khoson khun chunga lonlhi nei chup jing. O ka sen ang koi, chin nei lhing le ning nei lhing. Kholsin dam noiya kon hung thou lhon o. Kap lai cheng lonlhi theh hol lhon o. Khovah lang bei banga mau mau hin kho. Nao banga ka kana, nao bang kilhem tange. Tuni nisim, March nisim 11, kum 2026. Ma hi Chin Neilhing tunu toh, chule Ning Neilhing tunu. Amani, a inneipu hon, Mister Sominthang houbung papu in, tuni insung kin maicham agon toh kilhon ahi. Apute, apite hon, keiho jong lhanvilna kaga neipi uvin, thupi lou cha jongle pahcha neo khat present kahin bol diu ahin, amani jong lungmong lhamong hon intin, adalha hon, ajite achate jong Pathen in lungmonna pe tahen, tin apute apite hon kahin deisah uve, kakipah e. Eimu lemsan u. Tunu, nu Chin Neilhing toh, tunu Ning Neilhing. Amani hi anite ho jong mun chom chom a, agamla a pat a hung kisukhom kahiuvin, apite, apute in jui uva, anite ho jong hung kalsong khom kahiuvin. Tuni nikhon, tute ni in aji ngaitah Upa Sominthang adalhah hon hi, insung mite, anite, apute, apiten jong, kalunghempi uve. Tuni nikho hi insung mi jousen, eiho Kukite custom a, kusa hangtang hitahen lang ipi jongle, amani geldoh jing na ding, la choina, aloipa Upa Sominthang in ala choina hon jong tuni cassette release kibol ding ahi toh kilhonin, anai a gamla u le nao tampi ahung khamkham ahung uvin, ahung ho jouse chunga jong pute hin ahin kipah thu kaphong uvin. Chule tuni nikho date 11 alha lha 3, kum 2026 a kipat hin Upa Sominthang katupau, ama insung ahin, Pathen in akumkhon, achate, ajite nin adalhah hon, Goa Villa ga, Laigil ga adalhah chate ho jong, lekha simna lam hitahen lang, tup le doi lam hita jongle, Pathen in tuna pat in apa jong achate jong Pathen in akumkho dingin vangboh jing tahen ti hi apu neo hina ken jong phattheina kahin boh ahi. Tua hi amani, katute niu kiheldoh jingna, kalunghempi nau vetsahna, pahvui, pahcha pehna kahin nei diu ahin, keiho phat ichan chun kahin chai tauve. Nang ti masa le. Lhingboi teni. Nani te napu te nang kan ko na nu ve, napi te ho jousen jong. Nani napu thei hon talou, naji le nachate ho jouse Pathen in phatthei boh hen o, ani te jouse thakhel a kan sei e boi. Chu, ineipa deisah ahi. Chulanga tou ding ti ahin na. Pastor pa hung da. Upa ho, koi tabang khat. Masapen in Pathen thangvahna ipeuvin. Chule, kei jong nei oimo lou diu ahi, baro makhai kiti ahi o. Anom nauva. Kipa umin, ginchat sangin mipi fel thei soh kei uvin. Tuni Nu Chinneilhing le Nu Ningneilhing, insung mite in kosana le, ajipa le apa in, la chaina ti ding ham, release ding program a hung ho jouse, kangailutna le kajanau salam kahin peuve. Kipa umin tuni program dung hi neokhat highlight hin bol inge kating. Phat homtu chule kei kahung hitan, thangvah taona hi Upa H Dothang Houbung Chairman. Hintin lemna thusei hi Pa Damkai kiti hi Pa Chalthang in khel ding ahitan. Chule houlimna le kipa thuseina Upa Sonminthang, lasahna nungah Ngainu, artist Ngainu tiute. Chule tilkhouna le insung mite taopehna Upa Thongsat Mongbung. Kipa thuseina le seina insung mite hintin, lasahna Ngainu, ala choina pen chung hiding in. Chule kipa thilpehna insung mi bepa phatkha taona le ankong sokhomna Upa Semmang Houbung Secretary, L Phaimol, chuchu tuni program diu chomcha kahin phondoh hintin. Ahipeh le chomkhat jong kei jong kahai le lai, kahai thei le lai hi. Ani kichol phot lai u tin na. Ahinla, phat pat taona chi masang hin artist nungah Ngainu in Pathen vahchoi la khat hin sa intin. Hile le phan ti o. Ama phat kahin pe le lai chomkhat hai nom ta diu te. Hoiyam ta, la dang khat hin sa ta diu na. Kei kiu hi la hung nailou jong mi tamtah um nalai e. Chule ama hung kigot jing lai hin tipi ha. Taona mang ding hi phat ho jouse pehdohna hi. Thangvah taona houbung chairman pa um soh kei na chu na. Kipa umin tu hin la sa ding nu kahin kou ve. Hello, hello. Hello, hello, vain kou la sa di kahe. Ajou a haosa pun ei phin phin to hile. Kalung amang kami. Haosa pun kalung asumang ji e. Pathen vahchoina dingin thi le thi, dam le dam ti la chu sang kate. Lhagao tuipi khupchanna kapal laiyin, kongchanna pal dingin eina temin, Pathen vahchoi la ngaitah eisahpeh u, nungah Ngainu Jalen Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuhin program te ho phat ho damsel a ichai theina diuvin Pathen henga phat ho jouse pehdohna houbung chairman pa kahin kouvin, ama kichai chai le insung mite Pa Chalthang in houlimna anei peh ngal ding ahi. Pathen henga taona nanei jeng ute. Ka taona, ka thumna jouse eisanpeh jing uva, eipui jing uva hing jing ka Pau Pathen. Tuni nikho hi hiche insung dinga lunghem phuldouna phat pha kathoh nung uva jong nangma ngaicha theina laiya maicham semna te ho, kingon te ho, phat hahsa bang lah jong neipeh jal un. Pakai, naphatna kachang uve ti kaheuvin, kakipah uvin, namin theng loupi kahin thangvah kit un ahi. Kaphat u hi nangman kapat uva konin, na Lhagao Theng in neidinpi uva, neipol uva, akimangcha jouse hin dinpi a, kaphat u, kapat uva kona kachaichan uva, nangma loupina toh neilhonpi uva, neiumpi dingun ti ho jouse chu thumin, eihuhhing uva ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Kipa umin, hitobang phat loupi tah eimusah uva i Pau Pathen amasapen pen in thangvahna kahin pen ahi. Tuni phatna lemna thusei ti hi program chu velou chun kei min chonglou ahin. Koipam thusei le, a program a chun imin in achong hen lang hile, isei ding ho jong chu isakha uva hin kipoh a, hilai a seithei ahi. Tuhin apetpet tobanga program kikhel ahitah phatna chu losapna, theiding lalna hung um maithei ding ahin, aum kha tah jongle neingaidam jiuvin kahung tao kit in ahi. Tuni nikho a lemna thusei akiti phat le kipana ahi. Lemna hi achom in aum chom pon, kipana jong achom in aum chom pon, lemna le kipana isei tha diu ahitai. Akhatna in, tuni nikho a inaopau, isopipau, i upau, i pupau, i tupau, kin chungchanga hung lha ho jouse kajanau salam kahin peuvin ahi. Chutengle tuni nikho a kipa thuseina le lemna ahung ho hi ipi dinga hung ham ti hi insung mite ngailutna jal, chule insung mite khohsahna jal, chutengle naote ni min man theilouna, geldoh jingna hung kibolna chunga hin, u le nao, sah le lhanga kona, api ding lom, apu ding lom, a u ding lom, anao ding lom, agol ding lom, apai ding lom, kiti ho nahung nahou chunga jong insung mite thalenga lemna le kipana kahin sei ahi. Chutengle tunia kana hetthem lou le hitobanga kin loupi tah a lolhinsah theina dinga thempupa te taute, ama jong hichea program lolhin theisahna dinga ilah uva hung jao thei jal in jong ama jal in Pathen thangvah uvin ama chunga in kipa thu isei uve. Chutengle i program u ajem hoi dinga hung kalsong artist ho party, Ken jong a program ho jong ana kihet lou jeh a chu. Ahinla, kipana sangpen chu, nangho jal a kona, hiche program hi, ajem hoiya nahung pon ho hi kavetna ahile, nachung uva kipa thu kahin seiyin, nangho jal in jong mi jouse lunglhai soh kei in tin, kipah soh kei inte tin jong kipana kahin phong in ahi. Chuteng le program alolhin theina, khosunga houbung mite ho hin, ahilouleh khosung mite ho hin, ahung jao ho jouse jong, tuni nikho a program loupisah nahi jal uvin jong, nangho chunga jong kipa thu le lemna thu kahin phong kit in ahi. Hiche program ho, hung kigong ho jouse hi, mihem hina a, losatna jong um maithei. Jongle na ngaito tabanga kibol jong um maithei ding ahi ne. Hijeng jongle hiche ho jouse chu losapna a neigelpi louva, lolhinna joh a, aphajo dinga jong neigel johpi diuvin jong, lemna thuseina le kipana thuseina togoma kahin sei kit in ahi. Tunin, salanga, Songphung langa hin, chelou dinga kakigon in. Mi ache sousou phat un kei jong kalung atheh in. Koi pam seile, mi ache sousou phat un, ipi jongle, hiche kin a hung kihung in, gakiche hen o, kati in ahile, kalhi vei thum bang sohdoh kit in. Kimum le, ngamsei toh ni le, phalou ding ahi, katin. Kalhi vei thum bang sohdoh phat chun kanung jam tai. Hichu ponetna ho jal a kona hichan geiya chu hung jouse ho jong chu Lhanphung langa hung jouse jong chu kavet le lai le lhisoh lou te aumpoi. Hiche ho jouse hi ichate niu, inaote niu, isopite niu, itute niu, ipohnatna jal uva kona ilhunpi nau jong um ji ahi ne. Hiche hi kavetna ahile, ngailutna, ngainatna, pohnatna inei jal u ahi ti hi kamudoh in, naloupi nau, napanhat nau, nalolhin nau kamu in nachung uva jong avel vel in kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho in akibol akitong ho jouse hi insung mite dinga tilkhouna jong hintin, lungmonna jong hintin, kipana jong hintin, kavetna ahile, ngaito sang sanga program loupina aum ho hi nangho jal a kona hung um ahi bou. Hijeh chun, kathusei hi gel leu chun, lemna thusei iti ham, kipana thusei iti ham ti chu akikhen theilou ahi jeh a kahin sei naho hi. Thusei thei jong kahipon, kathusei theina louna kal in, katuni akhel a kit in ahile, kathusei chu adon lou lou hung sohdoh kigo ji ne. Yen. Ajouvin, conductor pan jong eiphongdoh tan. Hichu, insunga bolai tia hi apetpet na hung kiponsah ham ti jong, ahe jong um maithei, ahelou jong um maithei ding ahi. Insunga hi kitile, insunga hi mopohna khat le ipi ham khenkho a kona mopohna nei khat chu ana kihi khal kha jeh a, apetpet na hi thu kasei them theilou vanga chu Apetpet na hi seithei nante ti khat hun te tin jong kagel in. A program hin khel ho chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Hichu hin tin tuni a iseina, kanseina ho jouse hi losapna kasei kha jongle nei ngaidam them uvin lang, iseina ho chunga i Pau Pathen in phatthei boh peh tauvin te, abana vahna paiam le u le nao te hon hin sei kit tauvin te, kakipah e. Kipa umin, chulai program a hin jao hijongle, koitobang nu le pa, khosung mi nangho jongle, kipa thusei nom, ahilouleh thilpeh peh nom jongle, kei koma hi kihettoh jing intin, kiphatlam lou diu ahi o. Chule tuhin phat hin thum a, Upa Sonminthang apute tiu tin, Pa Telsei pute in phat hin thum in, amaho phat chomkhat nei peu hite. Jan kho asot in, sun kho asot e, ti la kisa hi. Tulai tah upa pu, katupa Sonminthang insunga hi soh ahi. Mi nopsate dingin jan asot in sun achom in, jan achom in, chaga meithai te lengvai te dingin sun jong asauvin, jan jong asauve, ti hi. Tulai tah katupa insunga chang ahi, hung ahi. Hijeng jongle, kipa umin, katupa Thangboi, Pathen lhachapu khat nahi. Napa toh bantong khat nahi. Naputen kan song mama jeng uvin nahi. Hive hin Pathen thu chang khat chang ni kasei nom in ahi. Nang Pathen lhacha khat nahin, ipu Job hinkho chu nageldoh ngai kati nom in ahi. Job hinkho chu nageldoh teng le, naji nacha nagin, nanei nago hung kile kit intin, Pathen in ajat jat phatthei naboh ding ti hi, Pathen thu a chomcha kan seipeh nom nahi. Aban le, damsel inlang, katupa Sonminthang, napu toh bolthei kanei pouve. Hijongle, kapu sa, kapa sa ven, tuna kipat phatthei naboh hen. Naputen Pathen phatthei naboh dia kataopi nahiuve. Chule, katute ho, kason ngei chengse jong damsot uvintin, Pathen in phatthei boh uvintin, chihna thepna phat khat teng le, nanga dinga kipana hinkho kilena dingin Pathen in katute ho jong phatthei boh hen. Chule tuna katunu Chinneilhing, katunu Lhingneo, nungsa ho, katupa Sonminthang in asena hung koi teni, adalhahna sunga program agonna nahung jeh in nangho jal a kakipan, nabonchauvin salam kahin pe uvin ahi. I umna cheh uva itaopi diu ahi. Ani chehcha katute ni Lhingboi, Lhingboi tia kakou ahi. Ani hon a kangailutna kibang chet hi apute ho hin. Khat jong kangailut u, khat jong kangailut u. Tua katuson ho, hiche jong hi. Ani hon a achate ahi kasimpi ahi ne. Hijeh chun tuni hin katupa Thangboi jong Pathen anga nadin chah khe ding. Aban le Solomon lengpa ba ji jong Pathen abana napeh kit ding ahi ne. Nangin jon le kit mena naji thi mangai pon ahi. Pathen program ahi ne. Hijeh chun Lhingboi teni nungson jong ima seilou ding. Napu toh ima seilou ding. Abana nanei kit ding, itao kit ding chu. Pathen chu vatlou Pathen. Ijakai neipa Pathen hi chu. Hiche sin dinga itao kit diu chu. Upa nu thah le hung hung kit itao kit ti kasei nom e. Hijeh chun nang jong kisong le len katupa. Pasal kasah nahi. Pasal. Napun ato lou, napan ato lou. Nato hi Job. hinkho ahi. Kan tilkhou nei ne. Jesun damsel uvin lang, Pathen in phattheina boh hen lang. Phat khat teng le, hiche leitol, hiche insung a hin kipana maicham loupi tah in Pathen in phatthei eiboh uvin tin, tun nangho jouse jong iche kit u Pathen in, mihem in amu phat lou, vana kona phatthei nahin boh tauhen. Hilanga hung o, Lamneichoipi. Ka tupa Thangboi le ka son ngei, ka tuson ho jouse, Pathen in phatthei aboh ding, adam thei ding uvin. Apinu toh hiche pon hi kan silpi hon e. Aban le, apute, apu Jangthong, apu Jamsing jong phat kan pe kit e. Keiho hung kitoldoh ta diu kati ve. Kipa um e, kin gon. Tunin tupa Sonminthang in asen a koi aneipi teni mai adalhah chengse, tu le chate ho lhamonna dinga maicham kin gon anei in, pute pite ho jong kouvin, houbung mi jong kouvin, ikou soh keuvin, sah le lhanga u le nao. Hichun thildang apun asei chu nganseng katin, a inneipi teni mitchanga kichin niuvin ken jong hiche thilpeh neocha hi peng kate. Hung dingdoh in tin kipah tah in hung sanpi le kipa um inte. Apun asei ho, sentence ho jouse chu chemkim ken la taute o. Hichan chu ahitai, kipa. Amasan, tupa Thangboi Sonminthang insung, eiho Kukite custom a, tunia, aji tenin abol lemsen nunga, i custom va tuni nikho a, khosa hangtang, chule aphat in ageldoh jingna, cassette release na program, chule sah le lhanga a program houbung church committee hon na kon ho, anikho le phat te ho in pui hung tua, amasapen in Pa Pathen thangvahna kan pe nahi. Kaseidoh nom khat chu, unau hinam, leiset hi ikholjin nau gam ahi. Kholjin na gam ahi. Ahinla, tuni kho program tabang hi hoitah a igel le, nangin nang nachan dinga natei lou, ken nang kachan dinga katei lou. Hitabang khat chu insunga chang ahitan na. Hichun leiset hi ivetna le ikholjin nau leiset chu hi, hiti hi jing ahi na. Ahin tahsa lam nung gel a chu igel a le, athoh dan vang chu hahsa mong mong, athoh hahsa ding a. Tuni hin program nan tahdoh uvin church committee hon, keiho Lamka lang ho hin 12:30 chu kan del u. Ahile cemetery lang program pa hi jao lou hin. Ahile 12:30 jou a chu kipan nam tia hiche chu kipick up na tah tah chu kahung u le, lhan lang program in kichai kit ta. A rule tah a chu second session, first session che di dan ahi. Koi chu koi mo nai pon na. Imun chu last session hi di. First session chu cemetery lang program hi di dan ahi. Ahile kahung lhun u le, nana chai tau nahin la, apu Thong toh, ani te ho toh, cemetery program chu keiho family nung, tupa jal in, tute ni ngailutna program chu kaga chai thotho uvin Pathen kathangvah e. Aban kit a kaseidoh nom pen chu, tuni nikho hin, keng keng a Thangboi nupate hi koi koi hung am, ahung sese khat, lungset tah in khatvei in dindoh pi tem vo. Keng keng a Chinneiling, katunu Chinneiling family ho, mi thum na. Ana tou tauva le. Aban kit a Jangmun a ho, Jangmun Lhingboi family koi koi hung am. Kipa um behseh jing e. Akitang e, na, leiset chunga hitabang hi um behseh lou ding katahsan e. Hichan geiya keng keng a nupate ho, Tupa Sonminthang a dinga keiho hi apenna te kahi uvin na. Apenna te in program kigong hi kaven ahile, ken tuna chu kadipcha pen chu, Jangmun te le Kengkin te hi nakim nadi uvam? Chuchu kana boipi kit ahi. Damsel a nahung jiuvin. Nangailut nau, katupau insung, nangailut nau, nahepi nau, akilang in ahile, nangho jouse chunga Pathen min in kipa thu apu neo hinan kahin phong in ahi. Ajeh chu leiset chung hi boina ngen, boina ngen ahin na. Nikhat jeng jong phat kipedoh thei lou ahi. Hijeh chun tuni nikhon kaseidoh nom pen kit a chun pute hina, Kengkin a ka u te nahiuvin, Jangmun a Lulun te nahiuvin, pute hina, tunung tuma le sei maithei, kisei lou maithei atan na. Ipi jongle tunin hiche laiya nasungkon u mi li peng hi Pathen in gou a vilga chu, gou la a gou lu pen chu chate ahi tile, tunin nasungkon u mi li chu ahi. Mi nga na, pasal li le numei khat ahi. Nangho jouse ahi, nangho thisan a kon ahi. Chuvang hi pute hinan, iti chan hijongle hin sumil hih uvin ti hi kathumop nom nei ve. Apute cheh kihi jong keiho hi Thangboi lamkai a pute kahiuvin. Kuki custom a chu sei a le akondohna te chu Kengkin te le Jangmun te nei ve. Hiche hi eiho custom a um ahi na. I custom a um ahi. Keiho chu le chomsei le louva chu tupa Thangboi Sonminthang a dinga apenna teu kahi kit chu. Ama chate chu nangho sungkon kit ta chu. Hijeh chun education line hitan lang, lhagao lam tahsa lam hijongle, hahsatna, boina hahsatna mihem hina chu um ding mong ahin. Khonung khoma jongle nangho jong pan hin la jing peh uvin, nathei top sun uvin ti hi pute hina kahung taona ahi. Chukit tengle kaseidoh nom a chun, houbung mite ho jong gim mama re tauvin, church committee hin khosung mi jongle atom ngai mama uvin, jani a pat a social work nabol uva, tuni jani a tha napehdoh uva, tuni a jong tha napehdoh u hi katupau chunga aloupi in, houbung mi le khotol mi chunga jong kipa thu kaphong e. Youth Club ho tan lang, khanglai ho jongle. Chukit le seidoh nom pen kit uva chun, achaina Thangboi, Pathen lhacha khat nahi tan, tupa Thangboi. Bible chang khat kadalhah pi nom e. Psalm number 37, chang 5na. Nalampi Pakai a lhunglun in, aman nabolpi nante ati ahi na. Hijeh chun Thangboi in tuni hin kaseidoh nom chu, nalhunna kona sepa nabol ding ani channa jong nanuse tale, tunin napu neo kei in lhagao lama lhasam pen hijongleng, Psalm number 37, chang 5na hi ana sim jing in lang, nalhunna konin sim jing in, ti hi kavailhah nom ahi. Chuban kit le, tupa Lungou sei ahin, tute ho neiuvin, nalungneo lou diu, Pathen ana kingai diu hin. Hiche napa a dinga Bible chang kadalhah chun nabonchauvin ana sim jing uvin ti hi. Nasim jing sau hijongle, ana sim jing uvin ti chu kavailhahna nom nei ve. Psalm number 37 chang 5na chu nabonchauvin ana sim jing diu hin, nangho family dinga hi kadalhah nom ahi. Chan chu hin tin, tun apinu Samuel nu hung in lang, apinu toh ajani jong chun, Avunghang leikot nu sung kijongle Molsang nupi ho hi kahol lele hin. Akei a nu Molsang mama hin leikot te sunga dinga chu. Anu khunga te chu ma. Jana hi kahol lele ahi. Ahivangin la, mi hi aboi thei behseh jing in na. Hiche lai khotol a hin kavena le, Lalam abenu hi. Ama jong leikot Vunghang nu sunga dinga chu Molsang te kit. Ani nu, hoinu, koiyam ta. Ani nu, hoinu chu khatvei hung dingdoh le phante. Kanu lam nu ahi, ama jong khu. Thangboi langa hung o, nathil chai chun kichai nang. Iphat u chai ngan u te. Adang adang ho hi, ahung nom tamtah um ahin. Molnom lah dung, Salvung lah dung, Kengkel lah dung ahi. Avunghang leikot te kiti jongle, Molsang te keu hi, chomsei le lou chu, Thangboi a dinga pute keu hi, Hangchong te kahiuvin. Kajite ho hi, Molsang te, Holkhomang te ahiuve. Hijeh chun tuni hin, ipi jongle chate, tute, naote ho, pute, pite, nanite hon kabol thei umpon na. Pathen thu a chang khat chang ni kalhamon nau tah hichan chu hin tin, tunu, tute ni geldoh jingna le kahepi kangainauve, tina chu inam pon u saipi khup khat kahin silpi u hin tin, keiho phat hichan chu hitante. Kipa umin. Phat te ho ban ban a chal thei jin Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Program a kavetna chun, tua hung ding pa chu kahuphul pen ahin. Aphat sao lah dinga. Ahivang kaginchat sangin chomcha khat ahin la nei le, adang ho hi kimachai inte ti tahsan umin. Hung ding nailou ho chunga kipa thu kahin sei masa e. Kipa umtah in, keiho kiti le Singngat area pastor pa jong hungin, Pathen min khatvei hung ding ta diu. Ahi, kipa umin tou ta le. Keiho area pastor pa upi uvin ama jal in Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Tuhin houlimna le kipa thuseina Upa Sonminthang in phat hin lan tin, hile phat inte. Phat pha eipeuva, Pau Pathen thangvahna kahin pen, eisim Pau, Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Houlimna le kipa thuseina akitin. Ipi dinga houlimna le kipa thuseina kiti ham ti teng le thil hi kei hin tunia hi phat chomcha khat, mipite ho, u le naote ho jousen chomcha khat sao jongle i ninga hat mai diuvin amasapen pen in i Pakai u Jesu Christa min in kahin temin ahi. Ajeh chu ipi jeh ham tile tunia hitobang kajite ni chanchin thu kasuhna hi tunia hi achaina hung hi ding ahitai. Hijeh chun themcha khat back history neokhat jong kahin sei ding. Tuni chana thil umdan ho, thil kigong ho kahin sei ding hintin. Hiche chu hal lheh jongle, nei ngaipi diu hintin. Program hi houbung gon ahipon, kapu in, church committee ho atin. Church committee ho gon ahipon, insung mite ho kin ahin tuni hi. Tuni kin hi ijemtia kin lhansong hamsong thupi tah a insung mite ho kagon uva, loupi tah a kagon u le chun, hiche ni le chun houbung te phat um intin, khonung khopa thusei phat um intin, kigong intin. Tunia hi Lhingboi teni in adalhah insung mite ho lhamonna taopehna maicham nikho. Chule hiche amani kin le thi ni men nia mollimsa amani a kin a, asun ajan a nilhei a, agimpi a, khosung mi, houbung mi, tengloi le pai, lhang sunga nu le pa te ho, jat ham khat ho, Amaho gentheina le hahsatna ho chu tunia hi, an kam khat cha jongle kinehsah henlang hihen. Hiche toh kilhon chun hiche kal a chun program khat hung kigongin hiche kei in jel lut nahin hiche program hi. Hia chu kagel le, insunga hitobang hi, hitobang alhun hi, katin kakigelin, kaji teni abul a pat a hinkho thusim hi kahin gelin, study kahin bolin, kakingaiton, kajih in, kagelin ahile, hia chu hiche hi la khat sem lou le khoh tai katin. Hia chu la hung kisemin, la ni akisemin, hiche naonu Ngainu in, kanaonu Ngainu in nasah ding boi nang nasah lou va le, katin aman kasei le, he o khoh e atin ama jong kiphal tah in tunin aman la eisahpeh tai, ama chunga kipa thu kahin phongin ahi. Hichu themkhat kahin sei hitin, amasa penpen in eisem pau, hinkho nona pau, hingjing kapau, ipau Pathen chu thangvahna kahin pen ahi. Bible chang khat kahin sim ding hintin, Matthew bung 5 chang 4, alhasate ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile lhep lungmonga um ding ahiuve. Athu simna ipau Pathen phatthei boh peh tauvin tin. Ipau Pathen hinkho donnau ahin, ama Pathen thangvahna pe tauvin. Tunia hung kalsong ho jouse masapen in, ipi dinga Sonminthang kiti hi tahsa pen dol a, hoiya hung kondoh ham ti chu, tunin kapute ho jouse tunin hung uvin, amasapen pen in kapute ho jouse chunga amasapen nachung uva kipa thu kahin sei nahi. Anin athumna a chun tunia ka inneipi, ka innupate ho jouse nahung thei jiuvin jong nachung uva kipa thu kahin seiyin, Kingkinate hi pasal ho hi tohmun nei soh kei ahi jiuvin ahung thei pouvin, mun chomcha um ahiuvin, Kimboi ahin, kanu ahin, amaho ni chu insunga dinga amani chu thalhenga hung hon ahin. Chule Jangmun a Gigin ahin, Lulun ahin, Hoineo ahin, amaho jouse, naho jouse chunga nahung jal uvin nachung uva kipa thu kahin phongin ahi. Abana tunia kina dinga, thempu a dinga inneipi kana temin, Upa Thongsat, kapa ama jong chunga kipa thu kaseiyin, ama jal in jong program ho boilou bia ajilhah thei ding jeh uvin jong kipa thu kahin sei nahi. Chubana loi le pai, mun chom chom a loi pai ho jong ahung soso uvin, nu le pa mun chom chom ho jong aumin, achung cheh uva loi pai Helen chunga jong kipa thu kahin seiyin, tin le Singngat langa um, Haijang langa kona um ho, hijongle loi le pai ho jouse Molum a hihen lang, Jejo lam a hihen lang, Geljang a hihen lang, hijongle tunia hung kalsong ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei nahi. Kanu le kapa hi adam lai e, ahelou i um diu vem? Khonung phai langa ho chu hetlou mai thei u hin. Kanu le kapa khatvei kahin dinsah ding ahi. Khonung phai langa insung mite ho. Khonung phai ti teng le Jumnam Khonung koma khu. Insung mi Jumnam Khonung ti Khonung phai aumin. Tuhin Meitei kon hal hatan. Tuhin amaho i Lamka langa um Kaprang vel a um uvin. Tuhin amaho insung mi ho khat le ni hung uvin, amaho het dinga chu kahin sei hin tin, chuchu hin tin. Tin le, khosunga houbung chairman hin, houbung secretary hin, tin le, upa ho ahin. Insunga minu mipa ho, tin le, nungah gollhang ho jouse nabonchauvin kipa thu kahin sei nahi. Kipa thu kaseina chan chu hin tin. Tunia eihoulimna nom u hi, kin hi program hi church committee hon asem ahipon, hiche kah la chu kin kahin sem ahin, hiche toh kilhon chun, Lhingboi teni hi, kasen nangkoi teni hi, Lhingboi amasanu hi tahsa dammona hin neijin, Covid-19 jou chu ahin, atheu ti ding ham, ahivanga chu hospital ho jong open tah a kihong nailou. Mi kichan nalai. Hiche phat don chu ahin. Imphal RIMS Hospital ma hin kalut uvin, hichea hin OPD bou, OPD kihong nailou, emergency bou kihong in, hichea hin kalut uvin, hichea hin kavet thei u jeh chun mi chu hui kilut bang jeng ahin. Hiche laitah chun ama dammona, tahsa dammona anei jin, RIMS a kaum uvin, phat sottahpi hinkho kahin mang uvin. Hiche masanga chun ana tilin Lamka tol sunga janmo janthei, doctor tinchang ho, mi khat min, hichepa chu athem e tile kitahsan, hilanga chu athem e tile kitahsan, hita chu athem e tina lang lang ho chu kijon lele, ata chu kidal lele, kidal lele jeng ahin. Ahinla ama hi aphathei pon, phathei pon, ajona chun RIMS Hospital ana kilhungin, RIMS Hospital a kilhun nungin jong tahsa akijenna a chun, dam ding hinam, dam ding hinam ti chu ilungthim a hi asun ajan a imu theilou, jan hung hile sun hiding kikhuto, sun hung hi kit na hile jan hung lhun ding kikhuto ji, hinkho chu atepi umlou ahin. Damsel ding hinam, ahile dama in kikile ding hinam, dama chate ho toh kimuto thei ding hinam ti chu, nitina chu hospital sunga isuhkum, itou chi, iche le vale na chi chu question chun chi chu, eima le eima hita hi question kibol bol, kidonbut na hi, kidonbut but jeng ahin. Adam dem, adam hi do, ole dam in kichena do, in kilhung na ro, ti hiche question le answer chi ta hi. Question kibol bol jeng ahin. Mahinla, phat chomkhat pi chu nakijen in, theitop so nakijen in, operation chan gei kibol in, surgery chan gei kibol in, ahinla ama jong chu natna chu jen thei chan chu nakijen hinla, anatna chu cyst kiti, ovary cyst ana hi kit phat chun, hiti chun anatna ovary cyst a kon chun rupture kiti khat ana um in, rupture a kona chu adenocarcinoma ti, tuta chu hichan gei chu ana lhung kha ahin. Hiche chu ahin, hiti chun adamdoh jou tapon. Ahinla in a hung kilhung in, eida mu lemsan in. Hiche chu ahin, hichan chun ama hin hatah in ana kijen in, ahinla Pathen in thutep hintin, Pathen in ahinkho eina lahpeh tai. Ti chu hintin, ama eibeisan nungin, lunghem le pulouvin hinkho kimangin, imu theilou, tui don theilou, ahilouva le namo tui don mo, lungkham tah in hinkho kimang kit in. Chate hinkho pi ti da o, ti hin. Chua neopen pa hi kho het nailou, kho tile imacha kho behseh naipon. Hiti chun ahin kavet le, kakingaito chun hahsa mong mong thouvin. Ahile, keima kahung dammo kit le, insung chu ahin kithi jeng le chu nop jeng ding ahin. Ahinla kithi thei pon, Pathen in eithisah kit pon. Ahile, phat chomkhat hiti chun eikum in. Phat chomkhat jouvin Pathen in, Lhingboi, anukha nu hin pe kit in. Dan thenga kichenna ana kinei kit in, ama toh ana kiumkhom kit in. Ahile, ama toh kiumkhom a hin insung hi, insung athopsa le, ahilouva le, ipi ham achaosa chu hung thahel doh kit in tin, insunga cha le nao ho jong akham kham in hung kitilkhou vin tin, tin le, inchen louchen, chate ho, Pathen thu lam hen lang, Pathen thu lama chon ding khen ding dan hen lang, tahsa lama khen ding dan hijongle, insunga aman hin pui khou kha tante ti themcha khen hi, a formula hi neocha khat, a step khat kan lho penpen u ahin. Ahile hiti laitah hin ama hung dammo kit in. Hia chu tu hin ahile hiti chun chate ho numei hi insunga numei hin chate apoh ahin. Pasal kiti hin chate hi atamjo a kisin jou lou chu. Kikhoukhah jou lou ahi. Ijat in sei jongleu, insunga minun thil ning thingkah ahin vettup ma, ijakai ahin vettup ma, tengle chate ho aumna ding dol, achena ding dol, asuh ding dol, aum ding dol chu minun ahin khoukhah tengle insunga hiche chu Minu insung nom chu ahi. Cha tamtah kanei a, jeep le car le wall building thupi chu tahtah nei chu thupi jou ahi. Chate Pathen in gou eipeh chate hi thupi ahi. Hicheho jouse hi Pathen lhangao a puihui ding pa chu, chuchu kakigel le lungdon um ahin. Chaphong ho tahtah hi kalungdong ahin kho kha ding. Ahinle, Lhingboi hin formula neo khat kahung kitho hon in, Pathen thu ahin kho kha in, hiti chun, a formula tip chu neo khat chu kahin jon uvin. Hiti chun Thongmel jong aneo pen pa hin toh ding khat ahin kithei ta. Aban pa chun toh ding khat, pham khat, um ding dan khat chu ahin jil pan pan le anu hi. Tukum January tarik 9 ni chu hung dammo pen in, tarik 9 ni hung dammo pen chun lha khat toh chat February tarik 9 ni, nihalang pung ni chun ama hung in beisan kit tauve nei le. Ama jong hi lha khat kah sung uva ama jong hi asun ajan a anatna hi gangthat na hita chu, thu hahsa tah hita chu, imu lou, imu mo hela, jingkah nilhah hita chu, sachang hita chu, kium kit ahin. Ama jong hi damdam ti chu, ama kalungthim a chu, akijan a chu, dam teitei no ta chu Pakai koma kataona chu gari a en la kache jou le tahi. Bazar sunga khu gari Activa katol puma chu taona thusei tobang a khu lamlui na khu taona kaman a tahi gari hospital kalhun tah a chu taona kaman ji a Pakai damsah teitei in Pakai kata kataona kaman jing in. Kasuh che jou le ta taona kaman kahung taona taona kaman ji hin. Ahi chu mipi la bazar sunga chu. Hita chu kaman ji hin. Adam ding. Ahin khu ahung bei ding chu tua. Amasa nu bei bon tua hahsa kisa a. Tua nu ahung bei ding chu kagel le. Adam peh na chu gari katol lai, en kalah jing lai kangaito le. Ipi iti kam kalung kakigel chu hahsa mong mong ahin. Asei umlou ahinla. Kagel ta bang bang ilhung tho tho kit in nei le. Kakiginchatna bang bang a alhung kit in nei le. Hahsa kasa mama jing in. Hichun hichea hin, hospital a, hiti chun amin lha khat kitoh chet na ama jong emergency thet in infection, brain infection a kon hiti chun ahung lai tan kit ta nei le, atan kit ta nei le, ahung bei kit ta nei le. Kalunggel hi tuni chan a hi mophel phul, ipi kabol a, ipi iti um ding kaham, ipi ti ding kaham ti tu chan a hi. Ipi ham um theilou, conscience ipi ham ti het theina, Meitei ho thusei le gyan tana um theilou chu, gyan hi umlou. Gyan um theilou. Paya la kiche jongle gyan umlou, inam le gyan umlou, hita hi mophel phul a kaum ahin. Ahinla tunia chu katupa hiche hi. Tuni in, ipi jongle acheina, kalunggel khat. Keiho thip le thip lou, leiset chih le thip ma kidel da hen. Chate school jong anop le kai nin ma kai ra tauvinte. Ipi katin hiche hi. Tunia katupi pen kajite ni chunga houlimna kanei ding hiche la kasem hi. La ni kasem in, la sem in kating tuni. YouTube a, Pathen in kikoi in kating, ipi hijongle katin hiche tunia. La kasem hi, tunia mipite masanga houlimna kanei hiche kei a dinga kalungna chim inte ti hi. Kei nei le neilou thum tapon, kabol jeng hen, akhoh poi, chate kai le kai, anop le kai na kai hai tana khoh kasa tapoi kati hin. Hiche kajo phat a pha ahitai. Ti chu kakigel na hin. Ahinla kakipana khat aumin, Pathen henga Pakai angsunga kikhutsuina, Pathen angsunga kakitepna lhon hi, ani ni lhona kakitepna lhon hi, kasuhbulh lhon jeh in, Pathen kathangvah ahi. Mi tamtah, nupa tamtah, Pathen angsunga kikhutsuina, molso jou louva, Holy Marriage a kicheng ahi valanga kikhen. Pinten a kicheng Pakai angsunga kikhutsuina nei a, ahilouva le. Lamchom lamchom a um a kikhen a. Ipi ham, chi chom chom nei a, chi thah thah nei a. Jong chu um ding ahi. Ahin Pathen lungset in, kajite ni hi, Pathen angsunga kakikhutsuina bangtah in, kakitepna hon in hahsat genthei ni, nom ni da ni, hausat ni, vaichat ni, kiti pa vanga Pathen min in kasubulhit na hi, chi Pathen a kakipana hi. Hichu hin tin, tuni in, kagel a ahile, mihem hi hina chun kagel a ahile, hah atho hin, Houbung lhacha, kelngoi lhacha pu kha kihi vangin, igel a ahile chun mihem hina, hah ahin, tahsa puldou hi. Pathen, Pathen, lhagao a lungmong in, lungmong in iti vanga chu hah ahi. Um thei lou ahi. Hia chu ikam a isei vanga chu mi khat kalungmong chu, lungmong tang ti vanga chu, kilungmon a kila vang lut lou chu, kija, kingai a, ilanga leng pei hi, lut thei lou ahi. Eima a kona ol ol a ipi ham chu kong kihet tah a chu hithei lou ahi. Tunia hichea kin thempa eimanpi pau, Dingpau hi, pau hi ama jong hi, hinkho thusim hi kana ja kha in. Jou phat le ama jong tunia, achate, adalhah insung mite ho, keiho kahiuvin, kalungmon theina diuva tunia Pakai angsunga maicham. Ama condition a hinkho thusim hin sei intin, tilkhouna phatah in thei, in seipeh ding chu kanop jeh a tunia, Upa Pathongsat ama hi kahin kitep ahi, ti chu hin tin. Hichun tuni in, nu le pa te ho jouse, Halhe jongle, tuni in insunga ahin, igel a ahile, mi nom louna hi athi toh kilou ahin. Tua hi in, ipi ham, alen teni example la ahile, aneo te ho toh kam le, asuhsa um thei lou. Insunga hita hi mumal um thei lou va, von sopna jong um thei talou, von hina insung atheng jaka hi, ipi ham um thei talou ahitai. Kimo sensen kit na tai tua hi, asuhsa ki um talou ahitai. Tuni in, ipi hijongle, Pathen angsunga, nukhat ding le lhagao vova, somai kima kimuto khom kit ding pau hiche hi, kagaldot hmei tauvin tin, tunin adalhah insung mite ho, ajite, achate ho, hiche hi, kakilhamon nau hung hitan tin, thu jong sei ding tamtah um intin, kisei jongle, kisei chim jou pon tin, thohgimna ho, ipan gentheina tamtah atona ho. Iji hi, iji ahi vanga na. Mite ho, khatte ho, mipite ho ngaiven lang. Dammo veiset pehna. Tuni ho jouse jong thisoh kei ding hiuvin, doctor a kijen ding hiuvin, ahinla. Kijen man louva hospital a thi jong um diu ahi. Ahinla kijen theina nana a mihem khat ajun le chan geiya hospital a hin lip kiti hi, thil bai hilou. Iji ngel hijongle hah ahi. Hah ahi. Kagel a ahile, kajiten hi Pathen jal in, ajun le achan geiyin, phatechan kakilhep in, eibeisen e ti hi, tunia hi, kakipana khat jong hin tin, chuchu kaga phondoh ahi. Chuchu hin tin, tunin kalungmon mon ho, tunin la, hin kapan jong, la khat na simin kamchen hi ave in, kamchen hi, kasuh chi kamchen ave in le kapa jong hin, alung mongmo ten dan hin te ka, ave jou, eive jou pon. Hichu ama jong la khat na simin, chuchu nao ngainu in last lang le ahin sah ding hin tin. Tunin ipi jongle, kasei nang koi teni, Lhingboi teni, tunia hi. Ipi jongle, tunia, nidalhah tau ahitah jeh uvin, insung mite, naji nachate ho jousen jong. Kahin ngai uvin, ahin ngai lheh jongleng chung Pathen thilgon ahitah jeh in, nangni jong, nikho khat teng le Pakai anga, kimu khom ding u, Pakai angsunga, van vova ikikhel soh kei ding u ti hi kinepna a, ichung thangvahna Pakai angsunga nina galdoh jing diu ahi ti hi nangni jong nahet ding hon ahi ti chu tunia vailhahna kahin sei hin tin, Hiche vailhahna kahin sei jou teng le ngainu in la chu hin sahpeh in tin, conductor pan hen lang, hiche chu la kahin sah sung uva, keiho insung mite ho kahung din ding u hin tin, hiche chu kei phat houlimna, kipa thuseina, chomcha kahin seina chen chu tante. Hichu ngainu in, nao in hung san tin, sah jou, sah chana chu keiho kahung din ding, asah jou teng ule, conductor pan aphat iti tol a pha ham, ti jong chu. Hiche chena langa chu program je thei thei um jongle hiche hi highlight neo khat kigong mai mai bouvin. Hiche kah la je thei ding ma jongle hung jep min tin, hiche chu hin tin ngai. Ngo boi hung. Kei phone a hung. Ajilna man phat kanei lou jeh in akai hon kan kihaimil kha mai thei. Ngaidam kahin thum masa in. Kasah dih le kei vang phat. dova, leng natong dia nei got ham? Hin leimin thiluna kachim tai, O Pakai, O iti thiluna nungsun tangem? O kasen angkoi, Chin Neilhing le Ning Neilhing. Molsin dam noiya kon hung thoulha o. Kap lai cheng lonlhi thehbul lhon o. Kuva lang bei banga mau mau hinkho. Nao banga kakana, nao bang kilhem tange. O ivon choi cheng hi silpon bang kon hin hoi tantem. Ajopa ve jou lou von choi hinkho. Nasi lung lhon ki-oi hi nai mo, O ana, jan khosot kun chunga lonlhin ei chum jing. O kasen angkoi, Chin Neilhing le Ning Neilhing. Molsin dam noiya kon hung thoulha o. Kap lai cheng lonlhi thehbul lhon o. Kuva lang bei banga mau mau hinkho. Nao banga kakana, nao bang kilhem tange. Nadam lhon ding deinan nei sunin kajen lhon in. Hinla dam jou lhon lou angkoi teni. Sun le jan maimit sing thei louvin kagimpi puldou dia nei lai tan lhon hi tante. O kasen angkoi, Chin Neilhing le Ning Neilhing. Molsin dam noiya kon hung thoulha o. Kap lai cheng lonlhi thehbul lhon o. Kuva lang bei banga mau mau hinkho. Nao banga kakana, nao bang kilhem tange. Leiset kholjin kichai niting le Pakai anga lhagaovin somai mel gomkhom taute. Nat le sat thoh louna chung gamna lhun lhonte. Kipah e. Kipa um e, ti tau tin. Asanu chu athem lheh jengin, athu vang chu angaihah lheh e na. Hijongle la, angaidan athem tau tin. Lasanu jal in Pathen thangvah uvin, Pathen jong mabana hin mapui jing hen lang Pathen in, ti sanga ngaijo le mipi lunggil a na alasah, atohkhah jing theina ding Pathen umpi jing tahen o. Tuhin maicham, insung mite a dinga lungmonna, tilkhouna le maicham semna um ding ahin, koitobang nu le pa te ho um jongle, insung mite lungmonna dinga maicham, amalanga hi cheng 10, cheng 5 jong nachai thei u hintin. Chulanga nakoi khom u hitin. Ipi hile, tuhin, itouna jong sot nang khatvei, Pathen jana itouna cheuva ga ding ta diu te. Khai khai, bu le meng, anam atui diu diu ta e. Maicham koi nom ho in jong, chulanga malanga hin. Koi thei thei in, koi thei u hinte. Ale, ani tou kit taute le, kipa umin tuhin, Pa Thongsat Mongbung in. Isei bang insung mite taopina le lhamonna thu, ahilou le maicham lhanna, ipi hijongle ama in, abon chakeiya hi, ahin kop ding hitan tin. Kipa umin, kipa hung kou, hung kou vo. Ikoi thei jing u ahi o. Tuhin seibang uvin, Pathen phattheiboh chang pumin upa pu phat kanpe e. Amasa penpen in Pathen in damna eipeh uva, tuna phat hoitah, hinkho mantam tah eipeh uva, mi hijat eipuikhom jal uvin, Hatchungnung Pa Pathen thangvahna kanpe masan ahi. Tengle ani channa a, tunia hilai muna kin thempu dinga ihin deilhen Upa Thangboi Sonminthang, keia dingin kachate ti ding tan tin, ama le insung mite ho ahin, tengle kanunga tou area pastor pa ahin, houbung upa ho ahiuvin. Tengle jet le vei a hung kikhom ho jouse, nu le pate ho, gol le paite ho jouse, nabonchauvin kin thempu kahinan, kangailutna, kajana salam kanpe masa uve. Ipi dinga kei pentah hi, tunia Thangboi in kin thempu dinga eihin lhen ham ti hi themkhat gasei masange. Thangboi hin kanungnung ajui hi chu, kakhonung jouse achot hi chu. Kahinkho thusim ahet jeh ahi, insung mi ho ihung tilkhou a nang ihung taopeh u le ti ahibouve. Thusei kathep jeh le, ka inchen phat jeh le, kalasah thei jeh le, kabol thei jeh a ikikou ahipoi, tunia hi. Ama sanga ana genthei masa, ana lhilung masa, ana puldou masa kahi jeh a chu, kakhonung jui ahi jeh a chu, tuna hi ama tilkhou dinga ihin kilhen ahibouve ti hi, tunia mipi ho koma kahung kisei chet masa ahi. Ajou teng jongle ken jong chomcha khat kahinkho thusim chu kasei nomin. Ahin, ipipi jongle, Thangboi in la ahin sem, isopinu, ichanu Ngainun la ahin sah le, kei jong isuchip deh in, thusei jong le sah jong kahe tapon na. Kei hi akaka ne kahi chu o. Tuna Thangboi houlim chu kapachat dan, kochat dan dan tabang. Kei hita chu kahoulim thei jilou. Atahtah a. Ka inneipi teni min kaphah poupou le kamitlhi ni choma thu sei thei jui talou kei. Atahtah a kasei hi. Na. Mipi masanga mo kaji lomlou, houlim ji theilouva kaum ji chu. Iti kapachat tam, Thangboi. Kapachat mong mong e. Hichan geiya mipi masanga, pute, nupate ho masanga houlim nanei a. Nalunga nagot chan, nasei lhah ahi. Nang jong in kei tilkhou le chun kan ti kit ta chu. Ahivanga kasei nom tamtah ume. Kei, jan ha kana lhun ahitan. Jan lha in houbung hon ingailut jeh uvin, ikikhoppi uvin, jin da itepi uvin. Jan lha Pathen thu kana sei. La jong kana sah chu. Te si kei vanga. Na. Ju le chapang ni sa hi tou chun. Kum 75 kahi ta chun. Inui si hi tong vo. Chapang kahi lou. Ka neo vanga ka kum tam chu me. Jeh chu houlimna hi sot tah nei ding jong ka kigel pon. Pathen thu a chomcha houlim ing katin. Ka hinkho thusim chomcha sei ing katin. Ken jong ka kilhamonna la khat ka sem chu. Tuna ka sah kit le he. Ka phat chaina le. Oh. Ka sah chu ka them tapoi. Amo mo ngaito to kum 75 la sah jong chu nuijat um ta chu na. Ngainu ho la sah to la teu le lamka lang gei gam ta ve tau chu. Ahivanga chu mala nungah khat in ka la sah di hi on ngai hih uvin, athun ngai uvin ati le, upa khat hung ding, boi chu ti le ni sim tha tho to atin. Ti lom lom ti pon tin na. Tunin, tuna Bible chang hi tamtah ka sim nom um mai vanga, Gospel John bung 14 na. Chang 27 na. Bible tamtah jong sim jong lang phachom pon tin, mun khat seh seh sim katin ka sei nom ho chu athua kana sei jo de. Gospel John, John sut Kipan Thupha bung 14 na, chang 27 na. Ka lungmon ka dalhah peh nei ve. Ka lungmon ka peh nei ve. Ka peh hi vannoi mi peh bang ahipoi. Na lung u donsah hih un. Kijong kicha hih un. Kicha jong kicha hih uvin. Pathen a thu athah ben aboncha ding phattheiboh piu hen lang. Tuni Bible chang sim u hi, mi jousen abaihat, ahivang koiman ajah thei lou. Thuchang hi chu o. Atekhang, ajeh chu hiche lai Bible hi, Pastor hon lhamonna thu asei phat na sim, sim jeng. Tuni va Pastor pa, kachapa, Paothang Thangboi jong hin, muntin a sim ve ta, lhamonna thu asei phat le. Mi jousen ibaihat noi vang a ijah thei lou beh u chu, hiche Bible chang hi. Min Pakai Jesun amatah in ka lungmon ka dalhah peh nei ve. Ka lungmon ka peh nei ve. Na lung u donsah hih uvin. Kicha hih uvin. Ati chu. Ahivanga kilungmong thei lou, kilhamong thei lou. Na. Ilungdong dong kom. Ilha vai vai kom. Na. Ilungmong thei lou. Ipi jeh ham ti. Themkhat ka sei nom e. Ilungmon thei louna hi ajeh khatna hi avangse pen a ikigel ji jeh uva, agenthei pen pen a ikigel jeh uva ilungmong thei lou chu. Kei tabang a vangse um ponte. Kei tabang a genthei jong um taponte, ti a ilungmong thei lou chu. Sopite ho, a solution ding chu ipi ham? Nang sanga, kei sanga, genthei jo, vangse jo, vannoi a dim a doh um chu. Ihet diu chu. Agenthei pen a kakigel lai jong, kei sanga genthei jo, leiset chunga dimset na um. Avangse pen pen a kakigel lai jong, kei sanga vangse jo, vannoi leiset a dim a um ahi, ti hi. Igeldoh u angai e, tunin, sopite ho. Ineite di seh seh a kasei got jong ahipoi. Ahung kikhom jouse a dinga kasei. Avangse pen hi ho ahipouve. Agenthei pen nahipoi, Thangboi, avangse pen nahipoi. Mi aji thum le li thi jong mi chu. Anina a, ichan chunga ilungoi theilou jeh uva, ilungmong theilou ahi. Chan chunga lungoi theilou beh kiti hi, tahsan chate dinga chu dihlou ahi. Chan chunga lungoi kiti hi Pathen chate melchihna ahi chu o. Pathen cha nahi tah le nachan a nalungoi ding chu. Na, Pathen cha dihtah nahi mong mong le nachunga lhung ho hi nalungkim ding chu. Pathen chate melchihna ahi chu o, chan chunga lungoi, chan chunga lungkim kiti o. Ilung akim theilou le kithah gel ute. Ichan chung uva ilungoi theilou le athat in kigel ute tunin. Na, in neite seh seh ahipoi, ibonchauva. Athumna, mi pengthah dihtah melchihna ahi, chan chunga lungoi kiti hi. Mi pengthah dihtah chu achan chunga lungoi teitei ding chu. Kapengthah tai natin, nachan chunga nalungoi theipon, na. Lungoina mong mong naneipon. Iti pengthah nanei ham? Mi pengthah dihtah chu chan chunga lungkim ding chu. Chan chunga lungoi ding chu o. Sopite ho, nachan chunga nalungoi theilou beh le phaten kigel phan. Pengthah dihtah hilou maithei nahi chu. Christa nungjui dihtah melchihna ahi. Na, chan chunga lungoi kiti hi Jesu Christa nungjui dihtah ho melchihna ahi chu. Jesu Christa nung najui lou ong tunia. Ken jong Jesu Christa nung kajui chu la. Kalungoi theilou le Christa nungjui dihtah kahilou ding chu o, sopite ho. Tunin Christa nungjui dihtah nahi, nahilou. Testing kibol in. Hello, hello, testing kibol in. Nachan chunga lungoi nahi nam? Nachunga thil lhung ho nalungkimpi nam? Tunia athah a kigel doh diu kadei e, nu le pate ho. Vangam lut ding ho melchihna ahi. Chan chunga lung ahi na. Vangam lut, meidil a che ding ho vang chu lungkim mong mong lou, imacha lungkimna neilou chu. Gotmun a che ding ho vang chu. Vangam lut ding ho melchihna chu chan chunga lungoi ho. Vangam lut dinga nakisah a, nachan chunga lungoi theilou beh a, lunglhai theilou beh a, naphun le vangam lut lou ding ho melchihna joh nanei chu. Tunin phaten kingaito ute, sopite ho. Achaina penpen chun, Pathen akhatna ikoi lou jeh uva, ilung u oi theilou, ilung u kim theilou ahi na. Eihon Pathen hi, akhatna hi sum le pai, inchen louchen, gancha, nei le lam, gari ho. Pathen alina lang peh a ikoi u chu la. Pathen alina lang, angana lang a koi ho, iti lungoi thei dong? Na, lungoi theilou ding. Pathen akhatna ikoi phat u le, ilung u oi thei ding ahi, ti hi kasei nom e. Keima experience jong hi chu o, tuna kasei ho hi. Bible them tahtah hon sermon abol nauve. Gil tahtah in sermon abol nauve. Kei vang hiche chu kahipoi, keiman kathilto ho le. Na, keima experience ho a kona lhamonna thu kasei jui bouve, sopite ho. Kalhang uva khu, tunin mi akivui in ajing le salnit um ji chu. Salnit nikho le koi mission kahepoi. Lutheran ho kahepoi, Presbyterian ho kahepoi. Salnit ni le kache ji a. Phat kathum a, lhamonna thu kasei ji chu. Ajeh chu, ken kalhang uva kasei chu, vangsetna, gentheina hi ka graduate na hitai kati chu. Vangsetna, gentheina hi ka expert mong mong ahitai. Kei ka graduate na hitai kati chu. Ipi jeh ham? Kanu le kapa jong kaneo a eidalhah. Kaji ni vei thi. Kacha pasal li thi. Vei get pul kadou ta chu ka insunga. Vei get jen ka insunga mitlhi lonna pul douna kana to ta chu. Hijeh chu lhamonna thu sei dingin kei jong Kasei thei tai kati chu. Ka Bible thip jeh kasei poi. Na. Kachih jeh kathip jeh kasei poi. Gentheina tamtah kathoh galkai jeh a chu. Lhamonna thusei dingin kei jong kapang thei tai kati ahi bouve. Sopite ho. Tuna hi keima mit thei jeh a kikou lou pi chu o. Kasei them jeh a eikou lou chu Thangboi in. Kagenthei jeh, kavangset jeh, na. Vei tampi puldou va, vei tampi mitlhi longa hinkho mang kana hi jeh chu. Kakhonung an jui jeh chu tuna hi. Hepa nangin, neihung taopeh uvin, neihung tilkhou uvin, ati chu. Chomcha khat. Kahinkho thusim nasei nge. Kei Mongbung kapenna hitan. Tuni gei in kacheng e. Na, jan lhan jong, houin a kana sei in themkhat. Ahivang naning a kasei poi. Tunai themcha khat kan belap de. Tamtah kisei le, sei ding ka pung thum ang kasei chai lou di chu. Ka testimony ahivang a chu minute 10 sung ham khat kan sei de. Nu le pan neo a eidalhah ahi jeh chu, aphat lou chang louva ji kanei. Kum 20 kalhin nana chu ji kanei chu. Kasen ni nei chu. Ajeh chu alou thei lou. Insunga kanaote numei thum umin. Eihon thei diu jeh jong umlou. Na, hichea chu. Kei jong ji kamo nei le, khang sim talou. Churachandpur Higher Secondary School kiti college maiya asan peh po chu heve tou chun. Khangthah hon vang hepouvin tin khanglui jousen het diu chu. College maiya na Higher Secondary School san peh po, bang san peh po ve to. Hichea chu kana kai class 8 chan. 1968 kuma chu class 8 kasima. Apeng lou lai tama tam de chu va hi, 68 na. Apeng lou lai tama tam de chu. Cha chu class 8 kana sima kangah ta chu. Tuna artist nu hi peng lou lai mai thei. Nai sai ponte. Anu jong peng lou hi nalai. Kapat thara. Tuna ipa cha va lai sa khom di tai la. Hichun ji kan nei na hile, ama chun cha pasal khat an nei in, naosen chu lha 2 lha 3 ahi hung bei chu. Kanu sung kadoh got lai tah a naosen hung bei. Hichea chu, kanu sung chunga chu naosen nang chu min kajih tha kit jing, kadoh khom jing na. Kanu sung kidoh nailou jeh chu na, kajih lai tah uva hung bei chu. Pathen gon ahi mai e. Achu min la kidohpi jou pon tin. Chu kapa sung kana doh sa ta chu o. Na, kapa sung kana doh jou va. Kanu sung kadoh got le, naosen hung bei phat na chu, naosen sung kadoh tha. Ahi chu jou va chu anu hung thi kit na. Anu hung thi kit ne. Achom lam lam hin sei o. Chu jou va hi. Kum 3 le keh koma, kum 4 lhin ding kon ahi. Ka inneipi anaonu apenpi ngei ngei na. Akikah hon a pasal khat aumin. Ahin anaonu kakichenpi chu. Doctor Hegin het diu chu na. Churachandpur a minthang mama, Doctor Hegin, ortho specialist. Gu le chang langa operation bol pa. Amani hi chu, apa sang hi chu, kaloinu hi na. A u cha lhana. Doctor Hegin apa sang hi chu. Khen hi, a unu hi asang thumna hin, anaonu hi asang ngana joh ahi. Akikah hon a pasal khat um ahin na. Anaonu chu kajol le Thangboi in anaonu kajol hin a copy di chu ong. Hichu hok sei ding ang kei pa chu. Alou thei lou chu, chi te si nei so vong. Numei vang chu na, tahbeh a. Tah chanu ati le, numei khat lele hin jong le, akunpi thei chu. Tah, tah. Pasal chu hithei lou pi. Ipi kiphat sei da. Hithei lou. Ahivanga kei, anaonu kajol a hi ta kajol chu. Hatkhoneng ahin na, anaonu hi. Yo jong chu ngailou lou, kingaisah he ta kato. Ti lang chu Nengboi jong kimo ti, Nengboi, i ti le, o lhum jen jen ve to. Ahile, aman ipi sem, heu, na vangphat le, ka u to na kichen a chu na vangphat dai tai. Tun kei to kichen jong nan vangphat chom pote, ati chu. Dihna chu. Na vangphat ding le, na in chen ding le, ka u to na kichen a chu na vangphat dei tan, chanu chapa Pathen na pe dei tan. Kei to kichen jong le hin vangphat chom po nate, na lilun na bep hinte, na ka na bep hinte ti chu. Tua ka mitlhi lon hi koi jeh ham, na u jeh lou ang, ka ga ko ji. Na. Tua ka genthei ka pul lou ka imut mo hi, nang u jeh lou ang. Ka ti kit na, amaho ka ngoh chu. Na, ata ta, amaho ka pum ngoh ji. Nangho jeh lou ang, kei ka mitlhi lon hi. Ka pul lou hi ka genthei nangho jeh lou ang. Na u to kichen hi, ni ma ka genthei ding ham, ka ga ti. A ka jong le ka voh lo di di. Mi kijo la hi chu na. Ka sei, ka sei, ka sei lou. Hung nom ta be ta chu o kidang sa na. Na. Ka um chan cha vet jou lou chu o. Tua ka sei a ka nui vang a, ka lhi to ka nap to, ka houlim ba chu. Ka lhi to ka nap to na. Kei ka genthei ka pul lou hi. Chapang cha ka het kha lou ding ka het. Chapang cha pul ka dou. Chapang cha pagong ka hi, nangho jeh lou ham. Na u nu jeh lou ham. Na. Na u nu jeh a ka long ka mitlhi nangin theh hul in ka ti he, ka ti chu Thangboi, ne na. Ta Jangmun te le Kinkin te kan bol cha hi chu. Jangmun te, Ningneihlhing naote nunga ama min sei ni vo. Ha? Aum e. Hoiya na koi na lut ka mu ta ong. Ana koi thim thim vin kitia. Kisai ta. Kinkin te um lou ham o. Nunga khat um tei tei ve ta me dan hi ka het tai. Me chep chu mai. Na nei u le ni ni be vo, Jangmun te le Kinkin te. Nan khulum ving e. Thangboi thalheng a ka bol he. Hiche chu bung khat ni tan tin, anaonu ka kichenpina thu chu themkhat kana seidoh ahin na. Tale, tua anaonu chun chapa nga chanu li ihinpi chu. Ahivanga chapa ahoi cheh thum ini dalhah chu. Tahi pasal ni numei li dama, numei nin ji nei in, pasal ni le numei ni nungah ni gollhang ni aumin. Na. Ama hi anaonu thi dan hi tuna kasei nom ahi, janlhah kasei lou ahi. Tuna sei dinga kakikhen ahi na. Ti chu, ken jong kadoulal kei, kadam sunga kamil talou ding ahi jeh chu na. Aunu hi damlouva thi ja kajen a, kajen lou jou la kalungna chim a chim chu. Tuna ma jong lungna chim na ta jen chu phata. Mi kijen a kijen dam lou le lungna chim dom chu la. Tua kaloinu Hatkhoneng hi 1999, 1999, November tarik 14 chu cha thi ni chu. Hiche laitah chu kei Imphal khopia Haokip venga youth camp a, khanglai ho camp a, thusei le, thu le la kakop ma kache chu. La jong kahil, jan le thu kasei, jan le hovin a kakikhop mu thu kasei. Sun le khanglai ho solfa kahil, la kahil, na. Kache ding kona hi kaloinu hoitah a eitaopi a. Na maicham eisempi a, eilhah doh chu. Phatecha. Kipah tah a kakilhah hon. Kipah tah a kimuto kit a kilhah hon chu. Hapta khat hija, kemi. Ningthou kah lhun kim, ningthou kah kikhen ding. Ahile tuni lha hi Pathen ni lha ta chu. Pathen ni lha hi, kan neipi chu ahinkho na bei hi chu. Mongbung a na. Keima kache kah hi. Dammo lou. Vannoi leiset ahi jeh hin, thilha jong sanga jong um in, na, doi jong kau jong um chu o, vannoi leiset chu le na. Bible a jong chu la, thilha vop kiti ho, doi le kau um chu, Bible a jong. Ka thinglhang leu chu, ka khugal cha khat na, cha chu, ka lou pa mu, atolanga chu, siphung khat um chu o. Cha hi ka inneipi hi Nengboi hi kache a, Enjang ho dah dil ho aga lo chu. Aga lo. Le, ahung lhun a hi bui pai chu. Ka u te ho khat na, Neilam kiti khat na min, ka u Neilam chu aga kap. Kei lou lai kahet be lou vang chu mi kap ma pang kai chu ka khu va khu. Damlou ho, glucose ka khaipi, damlou ho injection ka bol, ka um lou kah le, nang kei khel a mi na kap le ta ka inneipi chu mi kap ji ka hil chu kati, khohsan ta a. Mi kap ji ka hil. Mi hung a kap thei chu me. Ta chu ka u te ho khat aga kap le. Thil kidang tah khat po ni chu va chu. Seilang tahsan pou vin ate. Akap nu ngel ngel na sei a chu. Hitia syringe a ta kap le. Syringe kung leng doh in. Ka inneipi op lhanga kiphut. Chule. Na tahsan na va. Tahsan thei ding a chu ha ha chu. Ai va bol um chu. Syringe a ta kap khu. Aga sut le. Hung chom doh jeng ama op lhang, op lhang na sang khola atahsa chu asut kha lou. Cha chu alah doh a, akap kit e. Cha pat a chu ama jong alungthim boi ta chu. Ka inneipi chu na, alung boi ta chu. Ka chanu, aneo pen nu, neo khat in alai. Tua, ECA te Discipleship Theological Seminary na, Salbung a. Chua office, head office a, office assistant a pang nu, receipt kalak nu khu na. Chinu khu, aneo, neo khat ahi nalai. Pui jong apui lou bu chu me. Chongneo, Chongneo hoiya ma min lang chi ta te ti. Koima cha nan pui poi tu. Ka te. Lamneichong toh kahung hilou mo ti. Koima nan pui poi ta. Ti alhun na hi. Ko manai ti na. Ahi chi syringe na, chu asut kha hung lou pi chu. Ko manai ti. Ka phah sa manai ti. Cha chu. Kipei jeng a thu chu. Ka lhun jou a jing nilhah a thu i seipeh u nalai bou chu. Kipei jeng cha chu. Minute 30 seh seh tiu chu aboi sung. Minute 30 chu boi a, ahin khu bei jeng ahi. Hiche ni phai a pat na Mongbung kan jot chu ahi, kan sei got chu. Ka hinkhoa ka mil talou le na. Ahile, ka chena houbung hon kei la i hetsah lou, thu amahon he jou kei. Gari ready made na koi u, kei thahna ding. Ka inneipi galna ding, department jousen Saipikhup gon tohsa na koi u. Ache ding select ana kibol u. Houbung lamkai, numei lamkai, missionary lamkai, khanglai lamkai na. Select ana kibol uva. Kei thah dinga chu ana kigui u keu chu. Kei jong hil lou na. Ahivang chu hetna khat kan nei chu. Ka pite ho khat, Haokip venga cheng, ka pu Nommang le ka pi Hemneng. Amani chu ta, o, Israel gam a chia, ka pu jong thi ta, ka pi dam nalai chu. Ahi chu ka pinu chu hung in tin, hiche ni jingkah chu ka lhun te nau an ka neh lou. Upa Jamkhongam tena chu an ne ding ngai ko. Jingkah le i kikhen diu ahi tan, kihoina maicham i sem diu, an i neh khom diu, i kikhen diu ahi, atia. An ka neh pet lai tah hi, Manglun naonu Hatneichong, Chongpi hung in tin, he pa neo ati, hoi kati le. Tuni in langa hin ama che ngai ve ta ti, ipi bol nom ti le. Ka nu neo chu ha dam mo e, tiu chu o ta. Ahile, hospital a pui lou vang ti le. Apui lou ba ha, ati. Aman jong athi ahet asei ngam lou. Na, i seipeh ngam lou chu o. Ka nu neo ha dam mo e, pa neo. Baro masang in hung lhung teitei na ti ve. Chang hiti pha chu. Iti adammo jong um louva chu. Baro masang hung lhung teitei ing ti chu ipi thu pi la ta. Hiche sei u jouva chu ka pinu chu ken nehna leitol a chu hung kap chu kati. Hung kap, ka min an pha, Vo Thongkhosat ka tupa ti. Vo Hatkhoneng ka tu, kati. Ka inneipi min apha bou hila, ka inneipi athi ding bou hila. Na. Thu um dan toh, la um dan toh, ka pinu ka toh ahile. Ka inneipi vang hi um lou dan ta bou hila. Ahile ipi ti dan di ja. Kei lunggel a chu na, ga mo sei sei lang. Chulai tah chu, KNA ho ka in a hi mi 30 lang hi chu. Damlou khat um nalai. Dama dammo khat ka inneipi in aboipi chu. Ka inneipi chu ate, abonchauvin ima, ima tiuvin tin na, nga ta chu angailut u, ka inneipi. Ajen a pang chu. Ahile, hiche ka inneipi thi nilhah jong chu, mi akap phat na mi ho chun, thingnoi mipa thi inte tia dalou le, ka inneipi joh chu ahi chu. Hichan gei chun chu mem. Ahile, kache tauve. Kache chu phai a gei pat u. Majai lambi a cheu te ilhun mat na diu tiuvin. Majai lambi jong ken hoilang a jong kahepon na. Majang Imphal langa kikum suh a. Hitan ahin. Chuchun, kache, kache uvin. Kei jong ka imu deh poi vangin kho kahepon ahi. Imphal a pat na Mongbung kajot, chuni chu. Gamla dandan chu asei jang kahi ve. Kache uvin ahile. Sangaikot mol bang kan phah u khu. Kahung kin kha chu. A imu chu kahilou pi chu me. Ahivang kahung kha doh na. Kahung kha doh le. Sangaikot mol bang hita. Sangaikot mol kalep diu hita chu. Kalep diu phat na hi. Kahung kigel doh chu. O, tun Sangaikot mol lep ding. Sangaikot mol kipha le. Sangaikot kipha paipai ding. Akiche le Mongbung kipha pai ding. Mongbung lhung leng ka inneipi in iti lamto ding mo. Kong sunga ilamto ding boi la. Aman phatah a ivailhah a, itaopi a tua. Iti kong sunga iti lamto ding. Kapui u tapon na. Gari sunga kamo ka. Naosen ka, ka kai. Nupi hon ilhem uvin. Naka thei lou le. Naka popo le, gari kanung tol lou, phai lang inung che diu ati tauve. Nupi ho chun. Nang naka le keiho iti hiva hi katou diu. Nupi ho chu kaka phat na kap ngam tau chu. Nupi ho chu. Nupi ho chu ika hu ta chu ka gari chunga chu. Phat chu kache uvin le. Ai, kate kate. Tehse hon, nikil sakil abang ta. Mihem chu nalet jeng. Kholai dung, kaleitol, ka insung in mi dol lou. Gari a gari, kakholai u ana dimset na. Ipi jeh ham. Kei kalet jeh, kalal jeh hilou pi. Oi Pu Thongsat chu, keima che ka in, a inneipi athi e, ti thu ana kithang chu. Mi jouse laina, mi jouse lainat chu. Hijeh a chu mi chujat chu ti bou chu. O, kei mi thei jeh hilou pi chu. Hijeh chun kei jong kalhun in, kakap chimset in, kalhi kakitheh in, kadingdan houlim kabol in. Na, kipa thu kasei in, kei tabang bep seu, kaji vui dinga mi hijat jat nahung uva. Minister pa thi jongle mi hijat hung ponte. Pathen kathangvah a miho chunga kipa thu kasei a, miho salam kabol a. Hichan geiya chu hinkho kana man e ken jong na. Tunia kasei nom chu achaina langa Elijah kona va am. Elijah vah dinga Pathen in koi ho ngen siam. Chungleng vacha ahoimo pen pen vanga ho ngen sia. Na. Bible kisun hi le kitahsan hi ve ta. Vanga ahon mihem avah ding ti chu thil hithei lou pi chu. Ahivang Bible lam chu Lengte khatna bung 10 le bung 7na phaten na sim tong. Chin lang Jordan vadung niso lang Cherith vadung a gacheng tan. Hilai mun a chun vanga ho nang vah din ka nganse. Jingkah le changlhah le sa. Nilhah le changlhah le sa. Na hin pohpeh diu ahi. Elijah jong atahsan tah in Jordan vadung niso lama Cherith vadung a agacheng tan ahi. Pathen in asei bang bangin jingkah le changlhah le sa ahin pohpeh. Nilhah jong le changlhah le sa ahin pohpeh. Elijah lungmong selin hinkho mangin ahi. Cherith vadung tui akan phat in Pakai Pathen in Elijah koma, Elijah, sin nang Zarephath khua meithainu koma che tan, ama navah dingin ka nganse ti chu. Meithainu hi nalai. Avai a, vaicha hi nalai. Sun ding jong, kho ni kho thum beh nei le pha ding. Changlhah lum khat seh seh. Sathao kan khat seh seh. Neinu meithainu chu. Zarephath khua meithainu. Sidon gama, na, Sidon gama Zarephath khua meithainu chu anganse kit chu. Ache kit in asei bang bangin. Amanu chun changlhah lhon khat anei le. Sathao kan khat anei chu akanpeh in apen le. Amanu jong neh ding ning chalin changlhah in la bei ti nei talou. Sathao la bei ti nei talou. Elijah jong meithainu lungmong sen ane ve hi Pathen thangvah in um hen na. Tunia hi hoi mo lungkham kham lou diu ahi. Imo lungdon don lou diu ahi. Pakai Jesun asei ho koma sei sela. Lungmon ka dalhah pi nei ve. Ka lungmon ka pi nei ve. Ka pe hi vannoi mite pe bang ahipoi ti chu. Na lungdonsah hih uvin, kicha jong kicha hih uvin ati chu la. Sopite ho, tunai. Hiche Bible hi itahsan diu, ipom ngam diu chu. Oh. Hiche Bible hi Pathen in aheikhum, Pathen lekhabu a, Pathen lekhabu thenga thu chu. Kihilna, kiphona, kipuijangna, chonphat kisinsahna, phatah ahi. Genesis bung 1 a pat a, Revelation bung 22 chan gei hi. Thuphon hi chu. Pathen a kona thuphon hi chu chi. Thuphon dihtah chu. Thuphon hoilang lang a ihol u ham. Gamtina thuphon hol ngai poi. Chi Pathen thu, thugil. Vannoi leiset kichai ni geiya dinga thuphon lhingset, bu lhingset na um e ti. Lungmonna, akapte dinga kipana, mitlhi lunga dinga mitlhi hulna, akam ho dinga nuina, genthei ho dinga nopsahna. Bible a kimu chu kimkei chu. Tuni na. ECA sunga. Amin sei ponge, ECA jong chu gasei lou dinga pha in kan seidoh vang lah tan na. ECA sunga pastor khat hi aji hung thi chu. Lha thum ahi a nei pai kit. Ahi chinu chong thi kit. Lha ni jouva nei pai kit. Pastor ahivanga kin phatah a kahoulimpi chu kapho chu. Kei ven kei kum get jou a kum ko na tua kan neipiu kakichenpi. Kachate hi mitlhi longa kot kakilkhum a, kachate mitlhi longa kataopi a, kakhoukhah a. Aneo pen jong class 8 ana sim phat na, tua nu dan thenga kichenpi ahi kati chu. Na. Hiche ho jeh a hi numei hon ihou hou nau hi dih chu. Pasal hon najiu athi le, nakap uvin, naphut uvin kap a koi hu phat ham tin nave ve. Atah tah numei hon ihou nau hi kathangtom chu. Kathangtom jeh a kum get koma kum ko na ji kanei chu. Na. Kakiphat sei lou pi. Dih jong dih chu, pasal ho hi kimimo na chu. Mi hou hou ding ahi mo. Pasal ho najiu athi le, akap dan nakipang uvin, nakhut vang kap a koi hu hoi ding ham. Tin nave le le le, tin nalai ve kare. Eiho bolim toh, ihou hou toh. Hijeh chun, amavang, chingthei tah a, ji nahol ding chu. Kei kataona chu ipi ham. Pakai Pathen, kei kachate nungah gollhang ahitai. Na. Ahivangin nalenggam na katoh jeh in, kavailhung in, kavaikon in. Kei le kei kakivailhah in, kei le kei kakivailhun in. Ahah behseh Pakai. Katoh ban katoh jomna dingin. Na. Numei phatah, nalenggam na katoh khompi ding. Itaopi ding, ivailhah ding, ivailhun ding. Nipen, amavang. Cha nei ding nipe hih in kati tah chu. Nungah kul, Pathen he, cha nei talou ding pen Pakai, kati a katao. Kataona Pathen asan chu. Tua kan neipi khu kum 40 alhin chet na kakichen hon. Cha nei talou. Haojel jinu kakivetsah hon, adan dan katho hon. Numei chu lungkim lou chu la. Aman asei chu ipi ham. Pasal hijongle numei khat beh kinei le pha ding ahi nati. Adih e, adih e. Na kivet de he. Na. Kivetsah ngai chu la. Kivetsah lou chu lhase ding. Iti ken chen hon doh. Kapui. Vei thum tah kapui ahi. Jui ima chun cha nei ding ti kit ne. Kei le kalungkham pan ta. Ama le kithim pa kei. Ka kibalance hon talou chu. Na. Kei chu kalungkham ta chu. Cha hin nei tah bah le, koi ham asunga peng le peng lou. Na. Kibang chan a bol ding. Vantil le hilou le bol hih ve ta. Atah kasei e. Asunga peng le peng lou chu kalungsetna kibang e teng le, kibalance lou hel di chu. Ser kilep le asunga peng gih teitei di. Gih teitei di. Na. Kei la kalungthim kham kei ama le kithim pa kei. Ahile thum vei chan gei nahung hon ding ati. Che kit ta hi ding ham kati. Kei chu la, cha neilouna dinga tao kit ta. Aman le hetpi lou. Kache kit lhon. Aman ni tip ni ni le kache ji lhon chu. Naobu jong aboi poi, anti ti. Kei kalungkhamna kibe be jeng. Ngamsei ham toh hung kilou ve na, kalungkhamna kibe be ta chu. Naobu jong aboi poi, imacha problem um poi na. Numei ngaina chi jong aboi poi, naobu jong aboi poi. Atam vang kathei poi, khat ahilou le ni chan anei thei ding, anti ti. Ahin neipi hung nui. Kei la nui talou. Ta chu thum vei lhit ding. Che kit ta, che kit te ta. Kache kit lhon thum vei na hi. Ahile. Naobu kikha e, anti kit ne. Kei jong kasei chu. Thum vei chan phat chai na kivetsah ding, aban vang che talou ding. O. Na lhaset talou ding kati le, aman henge tina chu. Amasanga kasei masat na ijat chu na. Thum vei chan gei che ding. Chuchai theilou le Pathen in peh lou va tai gel ding ahi. Na, kati chu. Chule thum vei kache lhon in, ahivangin Pathen in. Hitia hi Pathen na, cha nei talouva Pathen natong dia Pathen in eigon jo chu. Adih tah ana. Tun naosen nei mong mong hon in kati, hitia hi iti kavale dam. Na. Ahi dan dan chun, kanga ku dot dot in katin na. Pheichom kichen in katin napdoh hen hon in. Hoilang Pathen thu kasei ding. Hoilang Pathen la kasah ding ong. Ka pheichom toh napdoh hen na kanao kakipu ding chu la. Tai na vah thet na. Kachaten jong henu atiuva, aman jong acha tabang a gel a. Ken kasei chu, kaloinu koma kasei hi. Thangboi in, athumna nanei phat le naseipeh ding o. Kaloinu koma ta kasei chu. Ningboi. Naosoh nathoh lou beh a, Pathen in chanu li chapa ni napeh hi nakipa lou ham, kati chu. Na. Min naosoh nathoh hahsa tah cha, chanu chapa ni. Nang naosoh nathoh lou beh a, chapa ni chanu li Pathen napeh nakipa lou ham. Chai nalung lhai ding. Katia kalhamon chu. Hijeh chun, tua hi. Nungah vel le le ngai talou pi. Thangboi. Dam tauvin tin phata chu. Okay. Full stop kakoi e. Ji vang nanei ding ahi. Atah tah kasei, cha nei talou ding. Khangthah cha khat, amel hoi. Tua hi eihon ji ihol diu hi. Imin a ihol diu ahipoi, ibil a ihol diu ta chu. Nabil a nahol lou, namin a nahol kal se, nathal nga nachuh ding chu. Tah tah kasei. Nachate alhi toh nap toh hung kiche ding, navet jou lou ding chu. Kachate ding ngaitona chu, cha neilou ding Pakai koma katao chu. Khangthah kadeimo nabol u ham. Khangthah kadeimo lou pia. Kachate khankho ding gelna chu na. Cha nei talou ding Pakai. Nungah lhingset neipe tan. Kachang in jong nalenggam na katong jou poi. Kavaikon seh le kei le kei kakivailhah in. Kavailhun seh le kei le kei kakivailhun in. Na, kathil koidoh ti ding jong umpon. Thilin got po ti dong umpoi. Pakai nana jong katong nom in. Hijeh chun lungset tah in cha nei talou ding neipe o tile. Tua kan neipi khu na. Mi hon ikom u chu um. Ahile kakidong khenkhen chu kan khote kasol le, keini kinop tho ta. Nan khote in sol ta nati e. Kasol le, apan thu ahin sei chu adih, adih ahi vang a, ngai a, ngai ha. Adih popo hi ngai ha, achoi ti ham. Meilhon, Sairong maru chum man le badi uchek na jeng thi ati va tah tah chu. Kei cha, tui toh le lou. Nangho, nachate nungah gollhang gam ta, tile. Dih behseh a kidou jou lou. Na, aha dan, aha dan. Adih hi chu, kama lou pi chu me. Khatvei na hi, cha nomsah lou ta chu apan. Ahivang chu, aman na ding pa phai langa um ahi jeh chu na. Ahi jeh uva hi, Boljang ten, tua kanu papa, kaloinu pa hi, bol kit a nabol u. Kei langa napang jou kei u. Dongtang u natahsan lou le Khaipau, Boljang haosapu Khaipau san u kei langa pang chu. Ipi ding ta chu, oi Pu Thongsat in, nachanu hung ding cha chu, cha nomsah lou ham. Nakisih ding ahi. Gollhang jong ama tabang mu pon nate. Ana ti dan u chu. Kei jeh in phat sei kei u na. Gollhang jong ama tabang mu pon nate. Khonung nakisih ding ahi. Pe thim thim in. Ama kihu lou na. Insah nung ho. Kei helou um lou chu amaho khu. Boljang ho khu na. Kei langa napang jou kei ana bol le. Nem dia ana lhau apa hi. Cha gom kit u le eu jel. Na, ti chu hin, Pathen jal in tuni gei in kacheng khom lhon in, Pathen in damna eipen. Tunia hi, khoh pen tah chu. Akhoh pen pen hi, ithi niu le, imit theina thu, imit mona thu, hung kisei ding chu. Ithi ni le. Hilanga pastor hon, houbung upa hon, apha pha, jol jol sei ni ve ta. Ahivanga, langa doh lou, committee a don don doh lou, committee ho touvin tin. Imit mona jouse sei diu. Imit theina jouse sei diu. Chu chu akhoh, akhoh chu. Hijeh chu tuna hi Thangboi in nagel ding chu tua hi. Namit sanga nabil a ji ding nahol ta hitai, ahithei le. Kei chot chot nachot nei jeh chu athumna nu hol dan jong kei chot chot nachot ding chu. Kei bol bol nabol ding chu. Na. Cha nei talou ding. Pathen ging mi. Nungah kul. Numei kinung le kakichenpi lou, nom louna jeh khat um chu. Amasapa toh inte kah le kathi ma ding jeh a chu. Na. Amasapa hitin bol poi hin tile ka. Thilang kanop jo ding chu. Hiche jeh a chu numei kinung le mong mong kadon lou chu ken. Na. Nikhat to khat chu alunglhai mo ni le. Amasapan bol hitai bol la, nang hitai ni bol hin tile vo, hoilang kive dia mo. Aha, di dan dan chu na. Hia chu kei e, nungah thengsel hi di. Bila hol di chu. Nungah kul. Lunglung hita bhari bu chu nungah kul. Sagi jong nakop thei chu. Ahivang chu ho, houbung upa hi vana. Houbung upa chu thei lou chu. Oh. Naji thi ta, ta jong dan thenga ji nanei thei chu. Na. Thina tailou nakhan lou de chu Bible in. Thina nakhan chu. Na ong ta na on chu. Dan thenga ji nanei thei chu. Ong ta jong. Ti chu. Tuni hin i pastor pau jong aumin, kei dinga kachate hin, pastor pau jong hi. Kakipah mama jingin. Phat chomcha khat mang nge kati le, kahung kilu si jeh in na. I ngaithem uvin lang tunia, imacha seidoh thei jong lang Thangboi in. Ama le a insung mite, tilkhouna le maicham lhan ding le, lhamonna thu sei dinga eigon. Kahoulimna hichan ngang katin, seikhel seival um le Pathen min kangaidam utin, isei khoh um a le Pa Pathen in. Tunia dih dih a insung mite dingin Pathen, athuneipa, athu phattheiboh peh tauhen. La khat hin san o. Keima kakilhamonna, ti tham na. Ngainu hi um da la phari ya. Ngainu phatan na ngan lang boi na, angai e, ngai e hin ti to boi. Guitar lapi vo, kei chu track ngai lou. Original, pu le pa original na. Kum 70 kahi uva pat na ka o pum khia hi. Hiche la kabol hi 2000 kum, kum thah kichai jou ahin. 1999 November tarik 14 chu ahin na. 2000 Christmas kon tah ahin kaloinu thina hi. Christmas kan mang uvin, kum thah kan mang uvin. Chang chu, malanga itou le, imitlhi lon le, mi langa nupi ho mitlhi lon le, phachom talou. Koiman thu jong ngai thei talou na. Hijeh chun, akah le kei khop, akah le kei khop lou. Hijeh chun kum thah ahung kichai kit tan. Nikhat hi in a kachang a kaum le, kalunghel. Kalunghel chun, vangam kan ngai chu o. Vangam kan ngai in. Hichun, Pathen la ihin peh ti din tin, Pathen lungset in. Kagenthei behseh jeh in Pathen in la langa eina pen, la 80 langpi kabol in na. Somantam labu ti jong kana sem in. Van khopi chu kagaldot le, aloupi ji seijou ding hilou. Leiset hin lungmonna le kipana ding aumpoi. Van khopi chu jon jing ute, gol ngei cheng toh lenkhomna ding. Pakai thahatna chu songin che jing ute tahsan chate. Achang a jona pen hin sim inge. Leiset gentheina gam a hin, puldou lonlhi long jongle, van khopi nom in lhun tengle, kipana chamkim tante. Na, kei kilhamonna kabol ahin la chu. Van khopi chu kagaldot le, aloupi je seijou ding hilou. Leiset a hin lungmonna le kipana ding aumpoi. Van khopi chu jon jing ute, gol ngei cheng toh lenkhomna ding. Pakai thahatna chu songin che jing ute tahsan chate. Van khopi chu kagaldot le, ache masa ngei cheng mel kamu. Genthei puldou beina gam chu kangai ngei je o Pakai. Van khopi chu jon jing ute, gol ngei cheng toh lenkhomna ding. Pakai thahatna chu songin che jing ute tahsan chate. Van khopi chu kagaldot le, lhunkal kanga lal ngei e. Leiset gentheina le kana um talou ding chu gam a. Van khopi chu jon jing ute, gol ngei cheng toh lenkhomna ding. Pakai thahatna chu songin che jing ute tahsan chate. Leiset gentheina gam a hin, puldou lonlhi long jongle, van khopi nom i lhun tengle, kipana chamkim tante. Van khopi chu jon jing ute, gol ngai cheng toh lenkhom na ding, Pakai thahatna chu sungin che jing ute, tahsan chaten. Van khopi chu jon jing ute, gol ngai cheng toh lenkhom na ding, Pakai thahatna chu sungin che jing ute, tahsan chaten. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Tuhin taopehna le maicham lhanna inei diu ahin. Amaho hin nai katin, sorry, ei ngaidam uvo, thil khat hin bol tha ding o. Tuni kin thempu hi jong leng, Thangboi hi ka ngailut vetsah nen, saipikhup khat in silpeh ing katin, chu tah le taopehna kahin man ding ahi. Ahile, eihon ilunggil cheh uvin ana taopeh u hitin, keiman kin thempu hina in Pathen henga taopehna le maicham lhanna kahin nei ding ahi o. Taona mang ute. Ngailutna le khotona adim ijakai bol thei ka Pau Pathen. He Pa, mite taona sang Pathen nahi bangin, keiho taona jong nasangin, tuni hiche phaimol a Pakai, hiche kin gon hi nangman neihetpeh uva Pakai. Insung mite hon hin gong jongle, nangman napan lou le, imacha alolhing ding aumpon. He Pa, nangin ka taonau nasan a, tuni kin gon ho abul a pat a tuchan geiya nei umpi jeh uvin namin theng kathangvah uvin nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Ka Pau Pathen, insung mite nangman na umpi a phatthei naboh a, hitobang tohgon nahin nei uva, hichan gei kachal lhah u hi nangma jal ahin nangma kathangvah uvin ahi. Tengle pi le pu te ho, tengle Pakai hou lamkai ho, pastor ho, upa ho, tengle He Pa nupa te ho, kingkina te hen lang, tengle Pakai jangmuna te hijongle dama nahin pui a, tengle jet le vei a nu le pa, pi le pu tamtah, gol le pai te ho nahin pui khom a, tuna hitobang kin loupi tah hichan gei neipui galkai jeh uvin, avel vel in nangma kathangvah uvin ahi. He Pa, tunin keihon imacha bol thei kanei pouve. Kei jong imacha bol thei kanei poi Pakai, peh thei jong imacha kanei poi. Nalhacha lhing le lhasam hatlou pen kahi bouve. Hijongle He Pa, nangman nei ngansena banga tuna kin thempu natong dinga gona kaumna, tuchan geiya nangman neipui jeh in avel in nangma kathangvah in ahi. He Pa, tunin hiche Pakai kachapa, ama jong nangma lhacha natong ahin, He Pa Pathen, nangma kin bol dinga ordination ana chang ahitan. Hijeh chun ahinkho ahilou, adinmun ho hi aman akhet chet a, khonung teng jongle Pakai kisumol pho louva He Pa, adinmun dungjuiya hinkho mang thei din nakoma kataopeh in ahi. Achate ho, tengle He Pa, anu le apa hin, asopi unao ho jouse hin, na Lhagao Theng in tuni chana naumpi banga, malam hinkhoa jong naumpi a napuipeh din nakoma kataopeh in ahi. He Pa, mabana jong He Pa, inchen louchen a nasemna dinga jong Pakai, nangma sumil lou dingin, nangma loupina joh insung uva kiphondoh theina dinga, ama lampi ding hin nang lampi phajo jo nakom uva, lamdih a napui a, He Pa Pathen, ji le cha neina chungchang hihen lang, inchen khosahna chungchang hihen lang, sum le pai, ni le cha, sil le sen holna hijongle Pakai, nangma tah in, o, a insung uva nangma hung panga, nangma alamkai a hung panga Pakai. Nangin akhankho diu nahin gel a, nalungkhamna jouse u sep lhauvin aman nakhankho diu agel nai ti banga Pakai. Amahon jong alungkhamna ho nachunga aseh lhah uva ama, amaho khankho ding nangman nahin gelpeh din nakoma kataopeh nahi. Tahsa damna, lungthim damna, lhagao a damna napeh a Pakai. Adinmun toh kitoh dungjui cha a, a insung mite toh ama napui din nakoma kataopeh nahi. Tunin He Pa, hiche chapang neocha cha ho hi, na Lhagao Theng nangman lhonpin lang, vengin chingin lang. Pakai, na Lhagao Theng in amaho insung hi dalha louva, nangma mipa hung panga, minu a hung pang ding nangma kahin tem uvin ahi. He Pa, chuteng le maicham ahin luidoh uvin, hiche maicham hi amaho dinga tahsa damna maicham, lungthim kipana maicham, lhagao a damna maicham, namin loupi dopsangna maicham, inchen louchen semtupna maicham, Pakai, ji le cha mu theina maicham, namin loupina dinga, nagam letna dinga, inchen khosah kikehna maicham hidingin nakhut thenga kalhan in ahi. Loupina jouse nangma hung changin lang, nasohhing lal samhat louvin Pakai, kathilbol ho chamkim lou neisuh chamkim peh a, kaseikhel kaseival lei ngaidam a, Pakai Pathen, naloupina dinga tuna thil kibol jouse nangin phatthei boh dingin, chonset thina kom laitah uva, athisan manlutah eilhatdoh u, ihuhhingpu Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Kipa umin, insung mite lhamonna le maicham taopehna Upa Pun ahin chai tan, ama jalin Pathen thangvahna ipeuvin, ama jong Pathen in lungmonna hin pe jing hen lang. Tuhin insung mite kipa thuseina akitin, hiche hi kon la ding ham, insung mite in kipa thuseina hi nei le phan tin, amon ahin chai chai le hin, vahchoi la sa dingin Ngainu Gunsanem Lu chun phan te. Program lolhin theina dinga pan hen la a um ho jouse nachung uva phat masapen in kipa thu kahin sei masa e. Kipa thu hi nivi sei dingin aum tan. Ahin kin gon pan agonna chunga thilgon kipa thu sei hintin. Tua hi ahile u le nao ipanpi ho, an neh tui don, chuteng le achat le ding le ho chunga hichan geiya amun amol a thu le la ngai jou louva, chat le ding le a umnau chunga jong, chu jouse chunga hi kipa thu seilou akhoh dan khat hi ahi, tin tin. Tuni aum talou kamou teni teng kate, ken hi kilailah ta ding kating. Chinneilhing le Nengneilhing hi amin lhon hi kagop le plus kabol le alhing cheh cheh ahi lhonin, plus kabolna chun Chinneng tin kabolin, Chinneilhing le Nengneilhing chu kagop le Chinneng tin ken kalan. Amin chom chom hon apot vangin Chin le Neng a kikhel ahi bouvin, chea chu ken kagop ma Chinneng kasah ahi. Gel le tuni hin thil lui chesa ho igel ahile dipdam le lainetna aumin, tuna ipi ba sei ta diu ham, amani um jou lou nunga u le nao hijat in thil igon u hi kakipah e iti cheh diu hi, hiche bou hi ngai ahitan. Sei ding, i ding jong, adang jong umlouvin kagelin kei vangin. Chuti ahi chun tuni hi kipa thuseina sei masang kating, achaina lam ahitah jeh chun kasei ma bangin, houbung kho le houbung mite ho jouse le nupi nunao, tucha becha, chuteng le achat lou ho jousen hichan geiya pan ahin lah uva, tunia u le nao jet le ve hung kalsong ho neh le don jong bol a ahung nauva pan hichan geiya nahin lah jiuvin, nachung uva sei jou louvin kipa thu kahin sei e. Janin jong nungah gollhang jong hidih talou. mi pacheh tu le be hon, hilai mun le mol a hin, social work abol uvin, mi papi pi ngen, chapang cha hung chetna, ngailutna jal a hechetna achau ahi kamu jeh in, kakipah in, hichun amaho chunga hin seijou louvin kipa thu kasei kit e. Tunia adeh deh in kin thempu Upa Thongsat, ama jong hi amin plus kabol kit le, Upa Thongsat chu Pasat kati kit tan, keiman. Hichan hi aman jong a in a atoh ding, abol ding tampi um jongle, hin dalha a, tunia kin gona, Minister a kin thempu a hung pan jeh uvin, adeh deh in hitobang lolhinna thu kitilkhouna, hichan geiyin seidoh ahi jeh chun, ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule houbung lamkai ho ahiuvin, chuteng le adang dang ho ahiuvin, hichan geiya pankhom nau chunga alolhing tah a ichai thei ding na chung uva kipa thu kasei na hin tin. Boi lheh jongleu, chol lheh jongleu, nachaina lam ahi tah jeh chun, hichang hi ken kipa thu kasei na hin tin. Mun le mol a chat le lunggim ho jouse, nei ngailut jal uva hichan gei kin a napan nau hi loupi kasa in, thupi kasa in. Chule Lamka langa kona hung uva program lolhinsah theina dinga hung pang ho jouse hi kagel le loupi kasa in. Hijeh chun nachung uva kipa thu kasei e. Tuni hin kei jong damlou a um kahin, potdoh joulou, hilai a pat a lhan a che ding chan jong chu kache joulou hin, chapa in gari a eipoh a, kanu toh eipoh a, keini jong hi lhan lam jona lam kim gei dan in kakigel jin, thi le hin pa vang Pathen thu hin tin, kakigel a chu lhan lam jona lam lai lam kim gei dan in kakigel tan. Ti chu nei vet nou le hin, ahi ti ding lunggel a chu kilom lou kahin. Ka op ma hung na ji het ni nai le, kang khut ji phat le, kahaina chomcha khat na mecha khu, bei le ding dinmun a kaum kha jeh a chu, kakison lel jeh a chu, hichan gei chu kasei hin tin. Kanu jong hi che joulou, kalsong joulou, kei sanga in vet lou le, tehsepi hita chu. Adammo behseh jeh in, ama hi, hichan gei boi tan. Anunga laiya, kahel laiya, amchan kavet le, tua hiti dinga hin kaginchat lou hin. Kilom lou beh kasah in. Mi hoimo jong ahipon, mi se jong ahipon, kilom tah hin khomang ahin. Tua kei jong chuti ma bang chu kahi tah jeh chun. Hinkho hi, ni bangin tui suh long bangin along long ji ti chu ahin tin. Ipi kasei tah ding ham, tamtah sei taponge. Kipa thuseina a mi insung mipa hina jal a phat kipeh a kasei chu ahin tin. Tuhin, chapa Sonminthang hi, alom lou beh a, akhuntung alhuh a, akhuntung teni alhuh a. Phat masa jong RIMS a kum khat jen jen boi a gong liu ahitan, anung khat jong dam talou. Tuchung in District Hospital a lha khat jen um in, khat in jong dam jou talou. Ipi ham tia kakigel le, lunghanna kitom tom thei khat chu ahin. Ahivang hiche chu ngolhoi thu ahin. Pathen program ahi. Anatna chatna chu thil chom hin tin, thina pa vang hi Pathen program a um ahi chun, hiche dinmun lang chu chang ahitai, ti chu kagel ahin. Ahin chu ahin. Hiche lai hin kagih in, anu toh kagel lhon ahin. Ama jong chat jou lou ahin, hijongle ol ol in bu ahonpi jin. Kakigel gel jeh le, aman eihetpi pon tin. Thangboi Sonminthang hi, umchan kavet le, kadou jou poi. Hijeh chun kadou jou poi kati a, la kabol ahi. Hiche jeh chun, hichan gei gei a hi, insunga jong genthei hesoh thoh a kana um hon ahin. Chun keini jong, ahin ama jong eikhoto kit in, in lama gel hon tan, he pa, naboi behseh lhon e tia chu in lama kagin. Hilai ka kahung jeng a jong hi, kahaina hi, bing didi jeng a khu kaum ahin. Kalah soh le, ajang jap tabang, kalah soh le, kilha del a tu kam bi ahi tan, tia chun, tabang hinkho kaman ahin. Sonminthang hi, aji ama lungmong a kholai a vah, ta vah thei talou. Sa le din le kengsilna, chule akibolna ho, ajin abol ding jong, abol ding jong um talou. Ama le ama kijen, aman hepon tin, kaven, kave jou pon, kadou jou pon e. Chujeh chun tunin, mabana ipi um ta ding ham ti kagel jing jing laiyin, tunin hitabang program hi gondoh thei in, ama jong phatsei chom pong kate, seiset chom pong kate, pasal khat nahi. Agon gon khat chu lolhing tah a gondoh thei, lhohbu khat, kichem tah khat in hinkho amang in ahile, kakipapi in. Kachapa lah a, chapa thum kanei in, a upa hi Sonkhoyang ahin, abana ama hi Sonminthang ahi, abana aneopa hi Letkhogin ahi. Chuchu ken kabol jong ahipon. Apu uvin adam laiyin, ama deitah a min akivo ahi. Letkhogin hi tua in nei kanu Tindim pa hi, Pa Thonglet, Letkhogin min ahi. Hiche ama min sah mama ahi. Hiche hi kagel le mang theilou thil khat nam jeh chun, chapa milai pa hi tunia ima jousea kason. Thulai sei ding, thulai kam ding, aboi am jongle, asei lam dinga kakigel jin. Tuna hiche mala la aman tua boina tua, kale mau a tua, achanga ama li soso jeng. Kavet jou lou e. Hia chu kadou jou poi, tin la khat kabol in. Chuchu tunin chanu Ngainu in jong lunglut tah a nahin joh na hiche laiya, lasa dinga nakikou banga nahunga lunglut tah a nahung panpi nau chunga, nachunga jong sangtah in kipa thu kasei in. Tuhin hichan chun kipa thu kaseina hi chan chu hintin, thil le lo lah a, houbung thil a, manchah ho kila a, kimang thei a, achaina chan geiya manchah thei damna chunga thil neiphelpi jal uvin, houbung chunga jong, chuteng le kah lah a mimel chunga jong, seichim louva kipa thu kasei hichan chu hintin. Tuhin Ngainu in hiche la chu hung san tin, ajeh chu chapa Sonminthang in abol ahin, kin tah kabol hi keima kapoh jou lou le kadou jou lou jeh a la khat kabol pa chu tuhin Ngainu in hung sahpeh uvin tin, hiche chu kei phat chaina hitante. chan hi gel in lang, hangin Pakai ding. Na khankho ve jing Pakai a um e. Pakai lhamonna na umpi jing jing hen. O anai, o anai, ka dou jou poi. Nasen ang koi ka mou hing boi teni. Sun tin jan tin a pul na dou ka ve jou poi. Hai tan boi chung Pathen thil gon hi mai hen. Tuhin gammang tol thim chunga jangvah. Ham hin oi ngit nget in hung ham in tin o. Na lhat na lhon na si lunga hung lang ding. Lunglha hih in sim thing jou thing pah nante. O anai, o anai, ka dou jou poi. Nasen ang koi ka mou hing boi teni. Sun tin jan tin a pul na dou ka ve jou poi. Hai tan boi chung Pathen thil gon hi mai hen. Tuna chun le jo keini in jong sen lai nau bang ka masa mang jalna. Na nathoh in lom hi ka bang thei lhon poi. O Pakai hin pen ka von choi thu na hi. O anai, o anai, ka dou jou poi. Nasen ang koi ka mou hing boi teni. Sun tin jan tin a pul na dou ka ve jou poi. Hai tan boi chung Pathen thil gon hi mai hen. Kipah e. Kipah in tuhin kipa thilpehna, insung mipa, Pa Sominthang in phat hin nei intin. Hile phante, chujou teng le hin, achaina lang hi dei tan, abepa in kipa thuseina ahin nei pei ding hintin, a last a hi, la ahin sah ding hi, ajou a se, asah chu Pa Sominthang sem ahin, tua chapa sem ahin, tua ahin sah kit ding nungah Ngainu hin, Pa Sominthang sem a hung ti hi. Phat hi hung sa jongle pung ni bep chu hin lai, ti pung thum thum chu hung la nai lam tan tin jongle. Kana ngah ham ham u tivin, kipah in. Hichan chana, inu mipa te ho jouse, nei topi uva, nei op jal uvin asung uva, avel vel in kipa thu kahin sei kit e. Tuni hin kipa thilpeh, Ti jong hi nei kham kham a kahin bol ding hin tin, Amasapen pen in, tunia kin a eimanpi u, kin theng eimanpi u, Pa Thongsat, Upa Thongsat, kapa hi khatvei hung dingdoh in tin. Pa. Tu jep na. Nga ha ha mo te o, chang ahi ji he, he the mo te. Program hi kichai dei tan, Pu Charlie lang ho, Pu Hun, Mehun ho, ready sa na um thei tauve. Ipi jongle, ajou a upa pu nan sei ho chu kakipah mama jingin, hitobang tilkhouna chu kajah kha lou hin. Hijeh chun thil hi mihem khat in atona a kona, experience aneina a kona kihilna pa khu le, angei a normally a, normalcy a kihilna pa khu kibang lou ahi. Hijeh chun kipah behseh in hitobang a natilkhouna ho, kipahpeh na jal in, insung mite hon pon khat nahin silpeh ding kating, anungjui na bahar ding hen lang, nacharo na hin jal a themkhat nahin gotpeh ding kate. Kabe nu pon hin silpeh u le. Abana, kanao Ngainu hi kakipah mong mong ahi. Ucha ngel mong mong dan kakihon e ma. Kei ucha mong mong chu kihon tabang dan kahon. Hiti tang, hiti tang ti lama lunggel sa, sa ti, kei jong sa, sa ti kihon e. Ama lunglhai louna sei jongle kholou, kei jong lunglhai louna kasei le kholou. Hita chu kaman in, tom ngai tan la, boi lai sa ding, ikhum ding ahi ti jongle lung thase louvin, tom ngai tan pan eilahpeh in, tuni in, kila neisahpeh jal in, hun nga hung dingdoh boi. Pon khat, pon vepeh in tin, ni vepeh tan, vepeh ta hai tan, vepeh la. Akilom sele. Akilom e na. Ama kalang toh kitoh e. Chuchu, Pastor la isahpeh kipana jal hin tin. Chuchu nu min te jou phat le ho. Achom a, jou nang le, ola kimu kit diu hung hin tin, chuchu hin tin. Abana, Thingboi sung eikhetpi, Pa Hegin, Lunghugin, tupa Hegin, Pa Lunghugin Hegin, hung le, ama jong hi, tom ngai tah a jan ngan a hita hi aman tom ngai tah a bol ahin, kipa ahi. Ama jong hi pon khat silpeh ding kanom in, kipa vetsahna in. Hegin, umlou am? Anu umlou am? Chacha umlou a le? Hucha chan um lou na. Hung na, hung na ta. Anu jong hin lunga lunglen hin, apa khu khovah di da khat vang ama hin. Khosa lou vang san da be jeng e bo ve. Kipa mi lunglen ta e vang a. Pun, kipa thilpi vetsahna in pun khat. Na pi nan silpi de boi o. Abana hin, houbung chairman pa jong hi jania chu sung lhan lama phuna chu ka ga nei u hin, houbung chairman upa H. Touthang ama jong hung dingdoh peh kipa min ti. Hung dingdoh. Ama jong hi keiho insunga dinga tu, ka tupa ho kit hin. Ahile houbung langa mopo khat nei a chu kimo soso thei kit talou na. Kisol to mo le, hoilang thei kit lou de, nei jong le, kipa vetsahna in jani in, sung phuna inei pin, ama pun khat silpi le kipa min ti. Chu neocha khat ka ga bol hin, ti jou phat le, hiche ka bol na, jou lang last lang na bol moi pon ke gel kit te ding na. Che chu tante. Tuhin artist nga ngainu in, Upa Sonminthang la sim khat, asah lou lai khat, aban ama hin sa in tin. Hiche sa chai chai le hin, Bepa in kipa thuseina anei ding ahi. Lunglen jeh a chu la kisim kha lou ahin. Ahivanga itona ho a kona chu thil hing kingaito le hung kisim doh thu ahi bou ve. Athem jong kahi pon, la phu mi jong kihi lou ahi. Hijongle, hita chu kihi hin. Chutia asah ding pa hi kasim masat in ahinla, kalungna chim kit lou. Kalungna chim kit lou jeh a chu nikhat Pathen in kakingaito kit na. Kan thah gel a. Ajeh a asah pa chu avel ni na hin. Tua asah pa hi kasim masat pa chu ahi e. Chuchu kalungna chim lou. Athu chu kalungna chim jep hi ale kathah. Chuchu ahi e. Hello. Phat le nikho, um le lha ho, tui bang in long hen lang. Khankho nunkho, lamdang jongle, o kei ding vang. Lungnopna ding aum jou poi, lenna vang kho, sit lei chunga, van choi cheng to, chun nunga in, abang kavaimo ve. Thingpi theilou, sumpi theilou, kachunga thil lhung ho hi kadou jou poi. Thangvah sanga kou in lhau lhan, tong nei hin dong, lhan in o poi. Sit lei jatam lai a mong mong, chang leng va bang kama ve. Kasin angkoi, kanao lhing vo, nadam tei ding deina. Lou thim ai thim, tin cheng jonin, kana jenin. Kave ngam poi Imphal khopi, ikijenna rim. Lam lhung jou lou, ilel thim thu, koi toh molso tangem. Thingpi theilou, Ka chunga thil lhung ho hi ka do jou poi. Thangvah sanga konin lhau lha, tong nei hin dong, lhon in o poi. Sit lei ja tam lai a mong mo, chungleng va bang ka ma ve. Lungdei ang koi ka nau Lhingboi, numei nunnom na hi. Bonchoi cheng to ngailutna a nei khoukhah na. Choi cheng to hin mil jou ponge, sit lei hin kho dam lai sung si, sing sung khan kho ham bang no sa kit na hi bou ve. Thingpi thei lou, songpi thei lou, ka chunga thil lhung ho hi ka do jou poi. Thangvah sanga konin lhau lha, tong nei hin dong, lhon in o poi. Sit lei ja tam lai a mong mo, chungleng va bang ka ma ve. O he kei di, sun khu asot, jan khu asot de e. Gu bang hung do kit thei le na, hi lhon tapon. Tao lha mu bang si lou jeno, chungmang Pathen thilgon hinte, phat khat ding le van khopi a sumai gom khom taute. Thingpi thei lou, songpi thei lou, ka chunga thil lhung ho hi ka do jou poi. Thangvah sanga konin lhau lha, tong nei hin dong, lhon in o poi. Sit lei ja tam lai a mong mo, chungleng va bang ka ma ve. Ka kipah e. Kipa thuseina bepa kahin kou e. Ahile, insung mite hin kipa thu iti sei u jong dang kasei chim jou lou u ahi. Kei hi athum channa hung hi bei ding kahin, ahinla kamalanga mi upa hin, mipa hin kipa thu chu chamkim tah in asei chu, belap nung chu kabepan jong phatpi asei tan. Kipa thu chu amaho sei chu hin ngang jeng tale. Ahinla, anikho chu nakibol hihen lang le. Tuna bepa kei hin sei ding hile kasom lang. Innei teni, in ralhah nauva, insung mite in, u le nao, sah le lhanga, adammo hon a pena, tuni chan geiya, in buipi ho, amimal chin kiphah jou hijongle, amaho jouse chunga, hung gim ho jouse, kam heilouva ache ding hi nom akisa pon. Ahinla vaigei tah a nakibol jeh chun mi tamtah in kilap lou ahitai. Hiche hi lungchim louna khat ahi. Hijongle tunia hung lha jouse chunga kipa thu Pathen min in kahin phong in ahi. Chule tucha ho jong hi kei kiha kum lou a, hitin bol lang, khatin bol lang kiti le, amaho kimo ngan si jing ahi. Amaho jong phat masa lai a pen chun, pen phatah chan ni lauvin. Kipapi um mama kasa in, amaho chunga jong kipa thu kasei in ahi. Ikah som u hen lang, asa lha hen lang, itoh ding, itham ding, ikin he kiti jing jongle, tucha, becha, aphal lou a le chun, i program jong hi losam thei ahi. Amaho jouse jal a hitobang ho hi ana kibol doh thei ahi chun, jani a pen in social work ana kibol in tuni ni lhung kei jong ahi. Tucha ho jouse chunga, hiche insunga lhacha teni ahin, abakai a tucha hung kimanpha jouse u le nao, hung kimanpha jouse, thase lou beh a, keini becha kin a, phatah cha itohpi ho hi kagel a le, amaho chunga hin kipa thu seilou ji thei pon, hichun Pathen in amaho jong phatthei boh tin amaho chunga kipa thu kasei in ahi. Chuchu hi hen lang, tu kikhen khen le, ankong so khomna khat inei u hin tin, mipi hi ilanga kon khun ei khun chiu tin, langa tucha ho koma bu kilah uva, me kilah uva, hita kache pai pai u le, chuna va inte ti jong chu kahin gon u ahi. Me so ding jong kigong tup tan, bu thu ding jong kigong tup tan. Hiche chu mipi jouse koima an ne lou a, che lou um lou a, an ne soh kei diu. In lama kile diu ti chu, insung mite bepa hina kahin phondoh hen lang. Kipa thu sei chu ahile, achomkim tah a ana kisei tah jeh chun, hichan chu kei phat nahisah taute. Kipa min phat ti ho dema, kichai thei jeh uvin, avelin Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Chule, bepa tua hung ding pa chu, phat masa pat hin ama hi, hiche insunga nop ni tah ni hijongle ngunchu tah hung pang jing ahi jeh in, benu le bepa chunga jong insung mi khel in avel vel in kipa thu kahin sei kit in. Chule, khosung mite ho hin, ajou kikhen lam le hin, prachut hen lang, bensen lang ipi jongle hin, khosung mite boncha kitho ding u, social work hin nei kit u ahi ti jong chu ana geldoh u hitin. Tuhin, ankong taona le phatchaina le ahung ho jouse damsel a in mun akilhun, alhun theina cheh ding uvin Pathen henga taona, Upa Semang, Houbung Secretary, khosung a in taona in neipi uvin ding ahin, ama ikou uvin. Contact hina a bolkhel seikhel kingaidam utin. Isei khah ho, ibol khah ho jouse Pathen in insung mite lungmonna pen lang, iboncha keiuvin phatthei eibohpi tauhen o. Phat ho kitoh tah a ichai thei jiuvin, ken Pathen henga kipa thu le ankong sona rian nang. Contact pan pon bangin nache ho damsel chan mun cheh uva lhun theina dingin ken taona mang e. Ka kipa uve Pakai, nalungsetna kachang uvin, hitobang phat pha neipe uva tuni kin gon ho apan apan a kitup tah a chai thei a damna ho neipe jeh in amasan kipa thu kahin phong in ahi. Pakai, tunia kin gon a hung pang ho, contact hen lang, tilkhouna thusei hen lang, kin thempu hen lang, chule insung mite a konin houlimna ho jouse jong boina hahsatna ho umlouvin, kitup tah a kachai thei uva. Chubana jong vahchoi la jam khat jong kahin ngailha uvin, aso jong phatthei naboh in. Boina ho hahsatna ho umlouva, tuni nikho hi kanatoh ho, katoh gon ho jouse achaina lam kalhun thei jiuvin jong kipa thu ven kahin sei kit in ahi. Tunin kathuja ho le kakitilkhouna ho hi amang, amo amang louva, lhagao lam hinkho a nang in neite a dinga jong, phatna nunga jong kitilkhouna lentah soh thei dingin Pakai nangman a, athah in alungsung uva thusei kit ding jong nanga kataovin ahi. O Pakai Pathen, chukit jongle, tu kakikhen doh nung jongle hin tahsa mihem kahi nalai uvin. Neh le don te neh a kon jong hung kigong in, chu jouse jong hi, kaneh kadon ho jong hi tahsa jong thisan a pat a damna kanei uva, lhagao lama jong athah beh a kingailutna kanei thei kit na ding, ane ding ho jouse jong phatthei boh ding jong nanga katao kit in ahi. Chukit jongle tuni kin gon a insung mi a nang gampam a hung kalson hon jong Pakai tunin ngailutna jal in hung kalson nau ahin. Tuhin mihem hina hin Pakai phat khat le kakimuto uvin, phat khat le kakikhen jiuvin, tunin jong Hiche tahsa inkong kan so jou teng le, in lam jon ding tauvin. Tulai mi min ko phat ho kave ve nai le, accident a thina thei, dam a thina thei tamtah amin. Hichea kona Pakai nangman ve nang. Hilai muna pat a kipat doh a pat a in lum cheu. Damsel cha le kitup tah a lhun theina ding jong, hung kalson ho ding jong kataopi nahi. Tuni phat a Pakai, nahenga kipa thu sei le kangaichat ho jouse taova. Mihem kahiuvin kathum kataonauva kakhel nahom le ngaidam kathum khao kabonchauva dia phatthei neiboh ding. Hingjing Pakai Jesu Christa min kahung taove nahi. Kipa me, kipa me. An kihon na langa chun, phalam lou hela. An na lou a koima kilen thei lou ding. Chule, vohsa na thei lou ding jong ave, bongsa na thei lou ding jong ave, nga na thei lou ding jong ave. Jeh a kiphalam lou ding. O Pakai, ka kholjin na gam hi kei dia kana. Puldova leng natong dia nei got ham. Hilai mi lhilunna kachim tai, O Pakai, o iti lhilunna nungsun tangem. O Pathen angkoi, Ching Neilhing le Ning Neilhing. Kholjin dam noiya kon hung tholha doh. Kap lai cheng lungthim theh hul hano. Khuvalang bei banga mau mau hinkho. Nao banga kakana, nao bang kilhem tange. O ivon choi cheng hi silpon bang, von hin hoi dan tem. Ajo pan ve jou lou, von choi hin hoi. Nase lung hon ki-oi hi nai mo, o ana, jan khoson khun chunga, lonlhin ei chup jing. O Pathen angkoi, Ching Neilhing le Ning Neilhing. Kholjin dam noiya kon hung tholha no. Kap lai cheng lonlhi theh hul hano. Khuvalang bei banga mau mau hinkho. Nao banga kakana, nao bang kilhem tange. Nadam lhon ding deinan neisun in, kajen lhon in. Hinlah dam jou lhon lou angkoi teni. Sun le jan maimit sing thei louvin kagimpi. Puldou dia nei lai tan lhon hitante. O Pathen angkoi, Ching Neilhing le Ning Neilhing. somai melgom taute. Nat le sa thoh louna chunggam na lhun lhonte, angkoi le von choi cheng galdo lhon ta. O ka sen angkoi, Chin Neilhing le Ning Neilhing. Khosin dam noiya kon hung tho lhon o. Kap lai cheng lonlhi thehhul lhon o. Khuvalang bei banga mau mau hinkho. Nao banga ka kana, nao bang kilhem tange. Nao banga ka kana, nao bang nei lhem lhon o. Kun lai chunga jantin samang jamong, thogimna tin cheng thopumin, o ka sen angkoi. Nasi lung oi hina, nao bang ka kana. Silei nung jong hin oi ponte. Ei chung thangvah a ko hin galdot nom. Silei mi hi jatpi na lam tula. Ngaina thim thu lelin lonlhi, lhau lha silou jeno ka sen angkoi. Puna vang ko jingvai na hop namun. Simang pachong ngai cheng hon jong thim thu tul koi nom. Na sen angkoi thingpi dinggo ka bang tai. Sun tin jan tin lonlhin ei chu. Ei chung thangvah a ko hin galdot nom. Silei mi hi jatpi na lam tula. Ngaina thim thu lelin lonlhi, lhau lha silou jeno ka sen angkoi. Sen angkoi le von choi chengin milou. Na sun ngai chengin na hol ti, o ka dou jou poi. Somse la lhat thei ham, lhat ding ka nom e. Genthei khankho kilena ding. Ei chung thangvah a ko hin galdot. Lungna thim thu lel in lonlhin, na pon choi le ang koi ding hin gel o. O Pakai, ka kholjin na gam hi kei dia kana. Puldou a leng na tong dia nei got ham? Hilai mitlhi lonna ka chim tai, O Pakai, o iti lhi lonna nung sun tangem? O ka sen ang koi, Chin Neilhing le Ning Neilhing. Kholjin dam noiya kon hung thou lhado. Kap lai cheng lonlhi theh hol lhano. Khovah lang bei banga mau mau hin kho. Nao banga ka kana, nao bang kilhem tange. O i pon choi cheng hi silpon bang kon hin hoi dan tem. Ajo pan ve jou lou pon choi hin kho. Na se lung hon ki oi hi nai mo. O ana, jan khoson khun chunga lonlhi nei chup jing. O ka sen ang koi, Chin Neilhing le Ning Neilhing. Kholjin dam noiya kon hung thou lhano. Kap lai cheng lonlhi theh hol lhano. Khovah lang bei banga mau mau hin kho. Nao banga ka kana, nao bang kilhem tange. Na dam lhon ding deinan nei sunin ka jen lhon in. Hinlah dam jou lhon lou ang koi teni. Sun le jan mai mit sing thei louvin ka kimpi. Puldou dia nei lai tan lhon hi tante. O ka sen ang koi, Chin Neilhing le Ning Neilhing. hul lhon o. Khovah lang bei banga mau mau hinkho. Nao banga ka kana, nao bang kilhem tange. Leiset kholjin kichai ni teng le Pakai anga lhagao vouvin somai melgom taute. Nat le sat thoh louna chunggam na lhun lhon te, angkoi le von choi cheng gal do lhon ta. O ka sen angkoi, chin nei lhing le ning nei lhing. Kholsin dam noiya kon hung tho lhon o. Kap lai cheng lonlhi theh hul lhon o. Khovah lang bei banga mau mau hinkho. Nao banga ka kana, nao bang kilhem tange. Nao banga ka kana, nao bang nei lhem lhon o. Kun lai chunga jan tin samang jamong, thogimna tin cheng thu pumin, o ka sen angkoi. Nase lung oi hina, nao bang ka kana. Silei nung jong hin oi ponte. Ei chung thangvah a ko hin gal dot nom. Silei mi hi jatpi na lam tola. Ngaina thim thu lelin lonlhi, lhau lha silou jeno ka se.